Et ass esou, datt dës Table ronde vum Mouvement Ecologique an Zesummenaarbecht mat der Zäitschrëft forum organiséiert gëtt. An d'Iddi war eigentlech déi, fir sech e bëssen auszetauschen iwwert d'Reform vun den Institutiounen, den Zougang zu den Informatiounen an d'Biergerbedeelegung. Firwat dat? Mee mir hu festgestallt, ech mengen, jiddweree weess dat, datt niewent der Finanz a Wirtschaftskris eist Land an de leschten zwee Joer eng politesch Kris matgemaach huet. Affäre wéi Léiweng-Wickreng, mee awer och de gescheiterte Cargolux-Deal an d'Problematik vu geheimen Ofmaachungen tëschent Wirtschaft a Politik hunn e wéini e Malaise hei am Land no sech gezunn. D'Srel-Affär huet hiert och nach derzou bäigedroen. An ech mengen, wat besonnesch an d'Kritik komm ass, dat ass e gewëssenen informelle Politikstil hei am Land, deen zur Debatt steet. Mir hunn awer festgestallt, datt d'Parteie generell op dee Malaise reagéiert hunn an hir Wahlprogrammen eng ganz Rei Neierunge virgeschloen hunn, déi ee kënnt ënner dräi Schlagwierder regroupéieren, eng besser Governance, wéi een haut seet, vum Staat, eng méi eng grouss Transparenz vun Entscheedungsprozesser an eng verstäerkte Participatioun vun de Bierger a Biergerinnen. Dat ass dat an enger Zäit, wou eigentlech den Drock besonnesch vun ekonomescher Säit ëmmer méi zouhëlt a Richtung vu Simplification administrative. Mir hunn elo haut den Owend dës Table ronde an dräi Bléck organiséiert, déi maximal zwou Stonnen zesumme sollen daueren. All Block huet maximal 30 Minutten an dann hätt mer nach Zäit, fir duerno zesummen ze diskutéieren. Probéieren, déi Zäit anzehalen. Deen éischte Block wier déi allgemeng Governance vum Staat, géif ech moderéieren. Den zweete Block wier den Droit à l'information, dat géif de Laurent Schmit zu der Zäitschrëft forum animéieren. An deen drëtte Block, dat wier d'Biergerbedeelegung, dat géif d'Blanche Weber animéieren. Bei all Themeblock kréien dräi Parteien direkt Froe gestallt, hunn duerfir ongeféier 3 Minutten Zäit. Ech menge mir ginn elo nit hin a mir stoppen dat. An duerno hunn déi aner Parteien da jeeweils och kuerz Zäit fir e Statement ze maachen, soudatt mer en Diskurs haaptsächlech tëschent deenen eenzele Parteivertrieder kréien. Mir hunn dat an deenen leschten zwou Table ronden duerchexerzéiert an dat huet, mengen ech, fonctionnéiert. De But ass, Konsenser festzestellen tëschent de Parteien, mee awer och Meenungsënnerscheeder, fir eigentlech eist bëssen eist Bewosstsäin ze schäerfen iwwert déi aktuell Erausfuerderungen a méiglech Léisungen. Ech begréissen op onser Table ronde de Vertrieder vun déi Lénk, de Justin Turpel, De Roby Mehlen ass na net hei vun der adr, de Jean-Marie Jacoby vun der KPL, de Claude Meisch vun der DP, de Sven Clement vun der Piratepartei, d'Sam Tanson fir déi gréng, den Alex Bodry vun der LSAP, de Gilles Roth vun der csv an de Germain Delagardelle vun der KPL. PID, pardon, PID. Dir sidd awer alleguer ganz wakereg, muss ech soen. Vun der PID, tjo, vun der PID, ech entschëllege mech. Sou, déi éischt Fro ass also den Themeblock Governance an déi Fro geet un de Claude Meisch. Dir hutt an Ärem Wahlprogramm eng Rei vu Moossnamen opgelëscht, déi Dir wëllt ergräifen, fir d'Funktionéiere vun den Institutiounen an dem Staatsapparat ze verbesseren an no bausse méi transparent a méi novollzéibar ze maachen. Dir schwätzt vun engem offene Staat, deen Dir wëllt. D'Froen, Mir kënnen elo net an déi eenzel punktuell Moossnamen eragoen, mee kënnt Dir ons dräi zentral a vläicht och méi grondsätzlech Ännerunge soen, déi Dir wëllt duerchsetzen, fir dat ze assuréieren? A wou gesitt Dir déi gréisste Resistenzen oder Retizenzen, fir déi duerchzesetzen a Richtung oppene Staat? A wéi wëllt Der déi iwwerwannen? Nee, dach, oh la la. Jo, mir hunn eis natierlech intensiv mat deem Thema beschäftegt. Et ass virdru gesot ginn, mir kommen aus enger Zäit, wou et eng ganz Rei vun. Affäre ginn ass, déi d'Land beschäftegt huet, wou bei jidderengem, mengen ech, hei am Land, ob Politiker oder Net-Politiker, e Malaise zeréckbliwwen ass a wou d'Conclusioun relativ no louch, do musse mer eppes, eppes änneren, fir, jo, datt politesch Décisiounen novollzéibar ginn, datt De Bierger, de Wieler ka verstoen, firwat déi eng politesch Decisioun esou geholl ginn ass an net aneschters, datt och politesch Decisioune kënnen hannerfrot ginn, kritiséiert ginn, kontrovers diskutéiert ginn. Dat gehéiert alles zu enger Demokratie an ouni déi Transparenz, ouni eng gewëssen Oppenheet kann d'Demokratie net net fonctionnéieren. Eng Demokratie ass net esou, datt just eng Décisioun soll matgedeelt ginn an da sollen d'Leit dat zur Kenntnis huelen. Eng Demokratie muss esou fonctionnéieren, datt een e puer Argumenter huet, datt een of ka weien, datt jidderee ka mat ofweien an datt een herno eben och ka beurteelen, ob eng Décisioun richteg oder falsch geholl ginn ass, ob een se d'selwecht oder aneschters geholl ginn Mee wat ass. si grondsätzlech Ännerungen, déi Dir an deem Sënn wëllt duerchsetzen? Dat ass, wat Dat sinn déi grondsätzlech Ännerungen. Bon, mir hunn eis an der leschter Chamber elo nach vill mat dem glieserne Politiker zum Beispill befaasst. Mir denken, datt dat net falsch ass, fir iwwert e Code de déontologie nozedenken, fir Regierung, fir Deputéierten. Ech mengen och, da muss een dat awer och eng Kéier um kommunale Plang vläicht transposéieren, fir héich Beamten eventuell. Dat gräift an eisen Aen awer och nach e Stéck wäit ze kuerz. Insgesamt misst een hikommen, datt een éischter vun der gliesener Politik ka schwätzen, datt d'Décisiounen wierklech novollzéibar ginn. Mir hunn an der Affär Léiweng-Wickreng jo erlieft, datt et do Décisiounen ginn huet, déi eréischt dono, no heftegem Gedeessems, wat mer haten am ganze Land, iwwerhaapt mol eréischt public ginn gi sinn, wou ma dunn driwwer gestridde ginn ass, ob e geheime Bréif dann nach geheim oder confidentiel däerf däerf genannt ginn. Mee wat ënnerscheet dann d'Cargolux-Démarche am Moment vun deem, wat virdru gelaf Also ech kann Iech soen, datt déi Cargolux-Geschicht, datt ech do e grousse Malaise verspieren. Éischtens emol als Oppositiounspolitiker fillen ech mech kaum do agebonnen. Dat zu engem Zäitpunkt, wou déi Diskussiounen do lafen, wou mer kee Parlament méi hunn, wou mer kuerz virun enger Wahl stinn, eng Wahl, wou jo awer zumindest jo emol déi theoretesch Méiglechkeet wär, datt dono eng aner Regierung um Rudder wär an datt eng Regierung hei quasi esou mécht, datt, jo, datt si einfach kéint virufueren a lo nach wichteg Décisioune kéint huelen, déi dono eigentlech dann einfach enger neier Regierung esou géingen an de Schouss falen. Ech hunn do ganz grousse Malaise derbäi. Ech verstinn och net richteg, wou deen déi Urgence elo do dohier Mee kënnt. wou sinn dann déi Resistenzen, déi do bestinn, fir eigentlech an déi Richtung vun deem oppene Staat ze goen? Bah, Resistenze schéngt et bis ewell op jidde Fall um politeschen Niveau ginn ze hunn. Dat huet een och nach eng Kéier an der Affär Léiweng-Wickreng gemierkt, wou jo awer alles verteidegt ginn ginn ass, wat do gemaach ginn ass, och vun der Virgehensweis verteidegt ginn ginn ass vun der Regierung, a kaum en Ëmdenken ze erkennen ze erkennen war. Et gëtt och, wann et dorëms geet, Décisiounsprozesser vläicht méi transparent ze maachen, awer och méi méi kloer ze maachen a vläicht méi schnell ze ze maachen, och Resistenzen op der Säit vun de Verwaltungen, wou vläit nach ze vill jiddereen no senger eegener Responsabilitéit kuckt, déi en do dréit. Wéi wëllt Der dat dann änneren um Niveau vun de Verwaltungen? Et ass eng Fro vu politeschem Wëllen, fir et ze änneren, well dat deklinéiert sech net nëmmen an d'Verwaltung eran, mee ganz oft mierkt een dat och op Ministerniveau, datt jiddereen op senger Positioun do beharrt, amplaz datt och politesch Décisioune geholl ginn. Kënnt natierlech och dohier, datt vläicht eng Regierung och do war, déi sech net méi eens war an doduerjer et ganz schwéier war, och fir d'Verwaltungen ze mierken, jo, wou wëll d'Politik dann iwwerhaapt higoen a wou hätt se gären, datt mir och och hinginn. Dir plädéiert an Ärem Programm fir politesch, eng politesch Féierung an de Verwaltungen. Heescht dat, datt Dir fir politesch Beamten an de Verwaltunge sinn op Zäit? Ob dat dat doten heescht, dat kann awer och esou sinn, datt de responsabele Politiker, e Minister, e Statssekretär, datt dee sech méi intensiv nach och ëm d'Dossiere muss këmmeren. Mir hu jo jorelaang elo driwwer lamentéiert, datt mer, datt mer d'Réforme administrative net virunkréien. Ech hunn do d'Gefill, datt dat och drunner hänkt, datt d'Ministeren net à même ware politesch Décisiounen ze huelen an hirer Verwaltung ganz kloer ze soen, wéi datt se sollen ëmgesat ginn a wat och politesch erwaart gëtt. Mir denken, datt déi Opdeelung vun de Ressorten och an der Regierung, datt dat net ganz, ganz vill mat Effizienz ze dinn huet, mat effizientem Schaffen ze dinn huet, datt een do muss ëmdenken. Mir hunn zwar och scho gemierkt, jo bei deem Zesummeleeën am groussen Nohaltegkeetsministère, datt d'Idee sécherlech net falsch war, mee datt d'Ëmsetzung awer doranner gescheitert ass, datt finalement awer et un den un de politeschen Décisioune gefeelt huet, fir kënnen e Stéck weider ze kommen. D'Kompetenze si beienee geluet ginn, d'Verwaltunge sinn ënnert ee Ministère komm, mee jo, den Dossier ass dann awer iergendwann erëm eng Kéier net weiderkomm. An do mengen ech awer ganz kloer, datt et och un der, um politesche Wëlle gefeelt huet, fir schnell och transparent Décisiounen ze huelen. Merci. Jean-Marie Jacoby vun der KPL. Ech hunn elo trotz Nokucken net direkt Aussoen an Ärem Programm fonnt en Relatioun mat engem verbesserte Funktionéierung vum staatleche System. Dir hannerfrot jo awer villes, wat iwwerhaapt mat eisem System, wéi dat vir sech geet, a besonnesch och de Lien Wirtschaft-Politik. Meng Fro, Wéi eng Instrumenter mengt Dir, datt de Staat muss asetzen, fir méi transparent ze fonctionnéieren, och wat déi wirtschaftspolitesch Akzenter an dësem Staat ubelaangt? A wat heescht dat an Ären Aen fir e Code de déontologie, dee jo am Gespréich ass fir Politiker an héich Beamten? Bon, an eisen Aen agéiert de Papa Staat als biergerleche Staat, als ideelle Gesamtkapitalist a suergt derfir, datt d'Profitter fir d'Kapital héich bleiwen. Dat verdréit sech net mat Transparenz an dat erkläert, firwat et keng gëtt. Et heescht Illusioune verbreeden, wann ee vun Demokratie am Kapitalismus schwätzt, well déi beschränkt sech dorop, datt d'Leit all puer Joer just dierfen e Kräiz maachen. Dat ass, dat huet mat Demokratie guer näischt ze dinn, well Demokratie heescht Volksherrschaft. Volksherrschaft géif viraussetzen, datt d'Vollek eppes ze dinn huet mat den Décisiounen, déi am wichtegste Beräich getraff ginn, an dat ass d'Wirtschaft. An esou laang d'Wirtschaft all Matbestëmmung an all Matentscheedung entzunn ass, kann een net vun Demokratie schwätzen. An et muss ee sech dann och net wonneren, dass sech déi Regierung hannert engem Paravent verstoppt an no Joerzingten CSV-LSAP-Regierungen d'Beamten de Ministere soen, wat se ze maachen hunn. Mee wat sinn Är Alternativen dann? Tjo, eis Alternativ ass, fir d'Leit ze gewannen, dass se agesinn, dass de Kapitalismus eng ondemokratesch, schlecht funktionéiernd Gesellschaft ass fir Lounofhängeger an eng gutt funktionéiernd Gesellschaft fir Kapitalisten, an dass se dowéinst Interesse drun hätten, sech fir de Sozialismus ze begeeschteren. A wa se sech géifen emol an enger éischter Phas derfir begeeschteren, dass ee gewësse Betriber, Schlësselbetriber vergesellschaft. Dat heescht? Bah, dat heescht, do wou Transport, do wou Energie an och do wou de Stat schonns Bedeelegungen huet an der Wirtschaft, dass en déi bündelt an dass en ënner Kontroll vun de Belegschaften dann eng Industriepolitik mécht. Dat wär dann emol en Usaz vun Demokratie. Ok, merci. Dat heescht, dat ass en éischtere Systemwiessel, deen Dir als Viraussetzung gesitt. Ech giff dann d'Wuert viruginn un de Justin Turpel vun déi Lénk. An Ärem Wahlprogramm fuerdert Dir, ech zitéieren, d'Rechter vun dem Parlament a vun den eenzelne Volleksvertrieder vis-à-vis vun der Regierung ze stäerken. Aner Parteien soen dat och. Meng Fro ass dann elo, Mee wat sinn konkret Méiglechkeete fir d'Parlament a senger Roll vis-à-vis vun der Exekutiv ze stäerken? Wou läit iwwerhaapt de Problem? Wat huet dann d'Parlament dru gehënnert, fir dat an der Vergaangenheet ze maachen? Bon, Zousazfro, déi awer vläicht méi am Hannergrond leeft, Géif e Verbuet vum Ämtercumul eppes änneren un deem Poids, deen eng Chamber eventuell kënnt kréien? Ech mengen dat, geet et? Jo. Ech mengen dat wat wichteg ass fir eis, dat ass, mir soen op jidde Fall net, datt ee soll waarde bis muer, mee et muss een ufänken haut eppes ze veränneren. Dat schéngt mer ganz wichteg ze sinn an do spillt och d'Méiglechkeet déi d'Parlament huet, spillt do eng Roll. Ech wëll betounen, dat Wesentlecht, wat sech kann änneren, dat ass net am Parlament, mee dat ass ausserhalb vum Parlament. Dees muss ee sech bewosst bleiwen, Soulaang wéi d'Leit sech net indignéiere géint d'sozial Ongläichheete, géint Chômage, géint de Filz an esou weider, soulaang wäert och am Parlament net vill geschéien. Dat, wat de Moment geschitt am Parlament, dat ass, datt eng Majoritéit sech der Regierung ënneruerdnet, déi am Fong geholl mat der Wirtschaft a mat deenen, déi wierklech d'reell d'reell Macht hunn, verfilzt ass. An do geschitt u sech de Moment guer näischt. Wa mer elo vläicht eng, fir och déi Diskussioun awer emol opzemaachen, wa mer elo vläicht eng Dräierkoalitioun kréie vun deenen, déi wëlle géint csv do koalitionéieren. Wieren déi Lénk elo do och dran, oder wéi? Jo, mä ech menge jo net, datt gewënscht ass, datt déi Lénk do dra wieren, vun DP, LSAP a Gréng. Da géif et nach méi krass ginn, wa mer dann déi eenzegst Oppositioun, signifikativ Oppositioun an der Chamber, wann dat nach den adr an csv wier, da géif sech un där Situatioun iwwerhaapt net vill verbessern. Also mir fannen et scho wichteg, datt d'Parlament déi Kontrollméiglechkeeten, déi se misst hunn vis-à-vis vun der Regierung, datt se déi wouerhëlt, datt d'Parlament wierklech eegestänneg funktionéiert, mee haaptsächlech datt d'Parlament erëm ee Spigelbild gëtt vun deem, wat gesellschaftlech, vun deem, wat gesellschaftlech geschitt. Dat heescht? Mä dat heescht, datt een och am Parlament déi Diskussiounen, déi an der Gesellschaft gefouert ginn, datt déi sech och do erëmspigelen. Dat setzt awer eng Rei Saache viraus. Dat setzt viraus, datt mer emol wierklech Transparenz schafen. Ech mengen, beim Punkt iwwer d'Transparenz komme mer do drobber. D'Transparenz vum Stat, vun all deem, wat decidéiert gëtt, vun all deem, wat preparéiert gëtt. Dat heescht, setzt viraus, datt et eng Biergerbedeelegung gëtt. Dat setzt viraus, datt mer och an der Gesellschaft e Bewosstsinn, eng Mobiliséierung hunn op deene Froen, déi d'Leit interesséieren. An dat setzt viraus, datt mer e Parlament hunn, wat kapabel ass a bereet ass, fir déi Froen opzegräifen. Mee am däitsche Bundestag, do gëtt et sougenannt Enquêtëkommissiounen iwwer grouss, loosse mer soen, gesellschaftlech Erausfuerderungen. Hutt Dir d'Impressioun, datt déi Aarbecht, déi elo an dem Lëtzebuerger Parlament gemaach gëtt, toute proportion gardée, datt een dat ka vergläichen oder net? A wa net, wat sinn dann Schrëtt, déi ee misst an d'Wee leeden, fir vläicht esou grondsätzlech Diskussioun och am Lëtzebuerger Parlament ze kréien. Ech denken un déi Haaptzukunftserausfuerderung. Ech wëllt einfach un zwee Beispiller ausmachen. Dat éischt Beispill ass vläicht d'Verfassungsreform. Soulaang wéi mir d'Verfassungsreform an enger zouener Kommissioun hanner zouenen Dieren diskutéieren, esou laang ka sech net dat duerchsetzen, wat eigentlech misst bei der Verfassung geschéien. Wa mir et net fäerdeg bréngen, datt d'Verfassungsreform eng breet ëffentlech Diskussioun ass, wou d'Organisatioune vun der ziviler Gesellschaft mat ageschalt sinn, wou se zwëschenduerch ënnert bei sech och kënnen diskutéieren, wou reegelméisseg Bilan gemaach, wat wierklech eng ëffentlech Diskussioun ass a wou herno och am Endeffekt net iwwer iwwer eng Verfassungsreform ofgestëmmt, mä iwwer verschidde prezis Froen, déi sech stelle par rapport zur Verfassung an engem Referendum, soulaang ännert sech näischt. Ech ginn een zweet Beispill, dat sinn déi Diskussiounen, déi de Moment ganz aktuell ass, iwwer d'Plans-sectoriellen, déi wäerte bestëmmen, wéi eis Bebauungspläng an de Gemengen herno ausgesinn. Wa mir et net fäerdeg bréngen, datt déi Plans sectoriellen, ech mengen, ech schwätzen net vum Detail, wéi eng Zon wou läit, mee déi strategesch Optioune vun de Plans sectoriellen, datt déi an der Gesellschaft diskutéiert ginn, ännert sech näischt. Ech mengen, un deenen zwee Beispiller kann een ausmaachen, datt d'Diskussioun an der Chamber leng net duergeet, mee se muss opgemaach ginn fir d'zivil Gesellschaft. An deen Dialog mam Bierger, dee funktionéiert de Moment iwwerhaapt net. Dat heescht, um Parlament selwer, un de parlamentarescher Fonctionnement, do giff Dir net direkt gesinn, dat een eppes kann änneren? Dach, ech mengen, dach, natierlech. Ech mengen, d'ganz, d'ganz Funktiounsweis vum Parlament, fir déi, fir dat ze demokratiséieren, ech mengen, do muss een, do kann een eng ganz Rei konkret Saache maachen. Mee dat ass awer nëmmen een Ofleeër vun deem, wat insgesamt misst vun Demokratiséierung an der Gesellschaft geschéien, dat dat sech da muss an de Kommissioune erëmspigelen, déi Diskussiounen, datt d'Kommissiounen deementspriechend méi offe musse fonctionnéieren an esou weider a sou fort. Ech mengen, dat, ça découle de source, mee dat ass eng Konsequenz vun deem aneren. Très bien, merci. Dat ass elo emol de Statement vun deenen dräi Parteien. An elo ass eigentlech d'Diskussioun op fir och Vertrieder vun den anere Parteien. Et kann een natierlech selbstverständlech nees all Moment do intervenéieren. Ech bieden ëm Wuertmeldungen. Här Bodry. Jo, vläicht eng kuerz Reaktioun. Ech mengen, mir däerfen net nëmmen iwwer eng Rei vu Regeln, Aféiere vu Regeln nodenken, mir mussen dat maachen. Ech mengen dozou, mir hunn ëmmer, mir fonctionnéieren nach haut wéi Klengstaat. An ech mengen, vill kënnt dovunner hier. Mir sinn. Ee kennt deen aneren, d'Distanze si kleng. Jiddweree, mengen ech, och deen an Politik ass, mengt, dass och Phänomen vu Korruptioun ass, un dass deen eigentlech um politeschem Niveau kaum gëtt hei zu Lëtzebuerg. Dat heescht, et ass esou e géigesäitegt Vertrauen. Ech gleewen och dorunner. Jo, ech gleewen awer dorunner. An, mee dat huet awer mat sech brutt, dass eng eng Rei vu vu gesonde Reegelen, virbeugende Reegelen ni geholl si ginn. Dat mierke mer elo, wann auslännesch Experten hei op Lëtzebuerg kommen a si leeën d'Rasteren un, zum Beispill Antikorruptiounsraster a ganz, voilà, a ganz Europa, a si si kommen dann op Lëtzebuerg an dann entdecken se Lacunnen un allen Ecken, un allen Ecken. Niveau Beamten, Niveau Politik an iwwerall. An ech mengen, et gëtt Zäit, dass mer eis un Normen uleenen, ech mengen esouguer, sollten eis do relativ schaarf Normen uleeën, wéi se och am Ausland bestinn, quitte dass och do d'Beispiller weisen, dass och gutt Regeln net verhënneren, dass Verstéiss géint d'Regele kommen. Mee et gëtt awer zumindest gewëssen, am Virfeld gewësse Garantien. Duerfir brauche mer Deontologie-Kodexen, déi ech awer am léifste gär gesetzlech verankert hätt, mat Sanktiounsmechanismen um Niveau Regierung, um Niveau Parlament, um Niveau Fonctionnariat, sief dat Stat oder Gemengen. Ech menge mir brauche ganz einfach déi dote Regeln. Do gëtt et zu Lëtzebuerg praktesch näischt. Et ass Viraarbecht geleescht ginn. Déi nächst Period muss genotzt ginn, fir dat doent ëmzesetzen. Zweete Punkt, deen ech wollt soen, Mir brauchen effektiv och, wat d'Gouvernance ugeet, dat fänkt bei dem Fonctionnement vun der Regierung an an der Organisatioun vun der Regierung un, Et ass net méi ze vertrieden, dass u sech d'Zesummesetzung vun de Ministèren eigentlech vun de Parteien ënnert sech geregelt ginn. An duerfir wëllt ech eng Iddi opgräife vun engem Mann, deen hei an dëse Kreeser net de beschte Ruff huet, mä deen awer heiansdo emol eng gutt Iddi hat, dat ass de Robert Goebbels, dee viru laange Jore gesot huet, Komm mir leeë virdru fest, virun de Wahle fest, wat d'optimal Organisatioun vun der Regierung ass, wat vu Kompetenze soll a Ministèren zesummegeluet ginn, wat eng Ministère fir wat eng Verwaltunge sollen zoustänneg ginn, amstatt datt dat herno a Regierungsverhandlungen iergendwéi geregelt gëtt. An d'Beispiller weise praktesch vun all Regierungsverhandlung, datt net dat rationellt, wierksamst Instrument erauskënnt, mee dat, wat meeschtens op d'Leit grad grad passt. Dat ass also e wichtige Punkt, an dat muss mer menger Ansicht no souguer an der Verfassung festleeën, well d'Organisatioun vun der Regierung no der Verfassung eng Prerogativ vum Grand-Duc ass, muss mer also esou festleeën. An eng, eng drëtt Bemierkung, déi ech wollt, wollt maachen, et schéngt mir awer wichtig ze sinn, quitte dass een de Phänomen Majoritéit an Oppositioun muss als politesch Realitéit unerkennen, dass een awer d'Institutioun Parlament stäerkt weiderhin par rapport zur Exekutiv, Wéi? wat hir Aflossméiglechkeeten ugeet, zum Beispill, dass d'Parlament ka méi staark op Hëllef vu baussen zeréckgräifen, dass u sech déi Expertise, déi se noutgedrongenerweis bei sech net an alle Felder huet, dass se sech déi ka siche goen no baussen, dass se d'égal à égal zumindest mat dem Regierungsapparat kann diskutéieren, wat hir parlamentaresch Aarbecht ugeet an och hir Kontroll kann ordentlech maachen. Dat schéngt mer e wichtege Punkt ze sinn, dass mer och effektiv d'Kommissiounssitzungen nach méi opmaachen an dass mer op de Wee ginn, do gëtt ëmmer geschwat vun deem de Cumul ofzeschafen. An eiser Iddi ass et net nëmmen de Cumul ofschafen, dass d'Buergermeeschter oder d'Schäffen net méi däerfte gläichzäiteg Deputéierte sinn. Mir mengen awer och, dass de Corollaire dozou ass, dass mer u sech vollzäitlech Deputéierten och och hätten, déi dann och d'Méiglechkeet hunn, sech méi staark ze spezialiséieren an eenzelen Domäner. Et feelt eis, ech soen dat hei als een, dee laang dobäi ass, et feelt eis a wichtegen Domänen un spezialiséierten och Mandatairen, egal wat fir eng Partei dass dat dat elo ass. Dat ass awer wichteg, fir als Parlament kënne gutt ze fonctionnéieren. Très bien, merci. Also, Dir hutt eppes net erwähnt, wat mir awer mat Satisfaktioun festgestallt hunn, dat ass, datt Der, mengen ech, eng Proposition de loi wollt maachen, fir den Niveau, wéini dat eng Enquêtëkommissioun sollt agesat ginn, erofzesetzen, esou wéi dat am däitsche Bundestag. Dat war och schonn a menger ursprénglecher Proposition de loi dran, mee de Conseil d'État huet do e Veto ageluet, well dat ebe konträr war zur Verfassung. Duerfir muss mer fir d'éischt d'Verfassung änneren, ier mer dat kënne maachen. Ech begréissen och de Gilles Roth, deen dann de Bëschof wahrscheinlech elo begréisst huet, an och de Robert Mehlen. Sou, de Sven Clement huet d'Wuert. Jo, also zur zur Governance muss een hei zu Lëtzebuerg einfach de Constat maachen, datt mer nach e grousse Wee ze goen hunn. Den Alex Bodry huet dat schéi resüméiert, datt wann de Greco op Lëtzebuerg kënnt, en sech fillt wéi an engem Klengstaat. Mir sinn e klengt Land, mee mir mussen awer Institutiounen hunn, déi vun engem Niveau Governance zumindest den internationale Standarde gerecht ginn. Dofir, mengen ech, ass ee Volet, datt mer d'Prozesser méi transparent gestalten. Dat heescht, mir mussen d'Prozesser, no deenen eis Regierung, eist Parlament fonctionnéiert, méi transparent gestalten, fir datt mer och d'Vertrauen erhale kënnen. Wann haut vun Nepotismus geschwat gëtt oder souguer vu Korruptioun, dann ass dat oft, well d'Leit net eragesinn an de Prozess a mengen, oh do ass vläit ee bevirdeelegt ginn. Wann déi Prozesser méi oppe sinn, dann ass et vill méi einfach Vertrauen an dee Prozess ze hunn. Generell, an ech mengen do kann ech just dem Claude Meisch an dem Alex Bodry Recht ginn, musse mer och eise Modell vum Parlament iwwerdenken. D'Hürde vun den Enquêtëkommissiounen ass ee Volet. Mir missten awer och mol ufänken, an der Verfassungsreform nach eng Kéier driwwer ze schwätzen, wéi vill Privilegien am Parlamentarismus vum Grand-Duc zeréck un d'Parlament misste goen. An eisen Aen soll d'Parlament d'lescht Wuert hunn, och wann et ëm Regierunge geet, an net de Grand-Duc. Dat ass fir eis zum Beispill e wichtege Prozess. De jure huet en de facto, nee. Da sollte mer wéinstens eis Constitutioun dem de facto Status upassen an net engem veraltene System nolafen. Beim Cumul hu mir eng ganz einfach Propositioun, wou mer soen, mir wëlle kee Politiker, dee méi wéi 40 Stonne Congé politique misst an Usproch huelen, fir seng Mandater ënnert een Hutt ze kréien. Dee Moment hätt een effektiv zum Beispill de Stater Buergemeeschter, deen net méi däerft an der Chamber sëtzen, e Buergemeeschter vun enger Landgemeng kéint dat awer weidermaachen. Iwwert eng Vollzäitchamber kann ee gären diskutéieren, ass awer, mengen ech, elo net prioritär. An dann d'Deontologie natierlech esou wäit wéi méiglech applizéieren, d'Codexen ausschaffen an net nëmmen op Politiker, mee och op Beamten ausbauen. Den Här Roth. Gudden Owend. Also ech hunn dat just elo matkritt, déi zwee lescht Intervenanten, an duerfir hunn ech mer e puer Notize geholl. Ech mengen, den Alex Bodry huet Recht, dass mer um Niveau vun der Korruptioun, alles wat domadder ze dinn huet, dass mer do eis Législatioun mussen internationale Standarde vermehrt upassen. Ech wëll awer ënnersträichen, dass mer an der leschter Legislaturperiod do villes gemaach hunn. Mir hunn de Whistleblower, dat heescht, wann een aus enger Entreprise oder soss anzwousch eppes denoncéiert, dass deem och nogaange gëtt. Ech mengen, wat ee muss kucken, dat ass, dass en déi Faiten, mir hunn eng Législatioun, déi, mengen ech, zum groussen Deel adaptéiert ass, mee déi Législatioun, déi muss och kënnen applizéiert ginn. Ech fannen, dass mer eigentlech ganz wéineg Fäll vu Korruptioun oder aner Bevirdeelegungen, dass mer déi virun de Geriichter hunn. Et muss een dat feststellen. Dat Zweet, mengen ech, um Niveau vun der Transparenz, Wat d'Deontologiekodexen ass, do ass jo Aarbechte gemaach ginn um Niveau vun dem Parlament. D'Regierung huet hire Code de déontologie. Sinn eigentlech perséinlech der Meenung, dass een dat och sollt fir d'Gemenge maachen. Well, gleeft mer es, et gëtt hei vill vun den Deputéierte geschwat, mee um Niveau vun der Exekutiv vun enger Gemeng, dat sinn eigentlech déi Leit, et si jo e puer Buergermeeschteren hei, déi do déi gréisste Pouvoiren hunn an déi och deene gréisste Geforen ausgesat sinn. An aus deem Gronn sinn ech eigentlech bësse méi retizent, wat eng ze vill grouss Professionalisierung ass vun de politesche Mandater, well ech der Meenung sinn, dass een do net déi néideg Onofhängegkeet behält. Ech fannen et also richteg, dass een engem Deputéierte soll d'Méiglechkeete ginn, fir berufflech eng Fräigestaltung ze kréien, mee ech fannen et net richteg, wann een en Deputéierte praktesch eng professionell Attributioun gëtt, well doduercher seng Onofhängegkeet a Fro gestallt ass. Dat selwecht zielt fir mech besonnesch um Niveau vun den. Dat hunn ech elo net verstan, zwar. Majo, wann Dir engem Deputéierten, dee praktesch professionelle Statut vun engem Deputéierten huet, aneschtes wéi dat de Moment ass, de Moment huet en Deputéierten, huet deen, wann e beim Stat ass, dann ass en an engem Regime vun engem Pension spéciale, en huet awer nach ëmmer en Attache un senger Aarbechtsplaz, déi en hat. Een Deputéierten, deen, deen an engem private Secteur schafft, deen huet 20 Stonne Politik. Ech sinn also der Meenung, dass een dee Congé politique gegebenenfalls nach an d'Lut ka sëtzen, wann jo net méi vun dem Cumul vun dem Congé politique profitéiert. Mee ech géif awer net gutt fannen, wann een engem Politiker, engem Mandataire, sief dat engem nationalen oder engem kommunalen, géing e professionelle Statut ginn, well doduerch seng Onofhängegkeet a Fro gestallt ass a wat net der Saach géing dingen. Wat d'Expertise ubelaangt, dat schéngt mer richtig ze sinn, d'Chamber huet eng, huet en Appui logistique an administratif, mee de rengen. Appui vun der politescher Berodung oder d'Explikatioun vu komplizéierten Texter, dee schéngt net genuch an der Chamber ze sinn, an dat au détriment, géing ech soen, vu klenge Parteien. Déi grouss Parteien, déi hunn et do, muss ech, ech kann dat jo aus menger Fraktioun soen, mir hunn einfach aner Mëttelen do. An eng leschte Saach, dat ass d'Kommissiounen opmaachen. Bon, ech mengen, dat ass, dat schéngt mer normal ze sinn. Et muss een awer och wëssen, dass besonnesch wann een d'Kommissiounen ze vill opmécht, dass dann déi fräi Approche, déi d'Deputéierten awer hunn, ech ginn zum Beispill d'Commission juridique, wou awer eng, soen, eng labber Approche zwëschent de Fraktiounen ass, dass déi natierlech, wann d'Kommissioune wäit méi op wieren, dass dann dat sech géing méi zréckzéien, well een einfach méi géif oppassen, wat een do géing derzou soen. Ok, merci. Mir hunn elo nach 3 Wuertmeldungen. Sam Tanson. Ass nun, jo. Bon, ech, ech reagéieren op en, op e puer Saachen. Ech mengen, et gëtt en allgemenge Konsens fir déi Leit, déi net de System wëlle ganz op d'Kopp stellen iwwer verschidde Saachen, déi mer, déi mer wëllen änneren. Ech reagéiere vläicht fir d'éischt mol op déi Saachen, wou ech elo net onbedéngt averstanen sinn, wat gesot ginn ass. Wann de Gilles Roth seet, datt e Vollzäitpolitiker, datt deem seng Onofhängegkeet net méi garantéiert ass, dann sinn ech e bëssen dubitativ, wat dat ubelaangt, well en hautdesdaags e Polit-, en Deputéierten, deen 20 Stonnen an der Chamber aktiv ass zum Beispill, dee kann och an all méigleche Verwaltungsréit sinn an ech weess net, ob deem seng Onofhängegkeet doduerch da méi garantéiert ass, wéi wann en elo 40 Stonnen Mandat huet. Mir plädéieren schonn fir eng Trennung vun den exekutive Mandater an de Gemengen an an der Chamber, wéinst verschiddenen Ursaachen, mee virun allem och well déi well déi national Mandater ëmmer méi komplizéiert ginn, ëmmer méi technesch ginn, mat europäeschen Texter, déi mussen ëmgesat ginn, an och déi Gemengemandater ëmmer méi komplizéiert ginn. An et misst ee fir d'éischt emol driwwer nodenken, ob net net nëmmen déi Gemengen, wou am Moment Vollzäitbuergermeeschter hunn, ob dat net misst nach méi ausgeweit ginn, amplaz einfach ze soen, mir limitéieren dat elo emol op déi Buergermeeschteren, déi am Moment eng eng Vollzäittâche hunn. Ech sinn awer och e bësse skeptesch, dat wat den Alex Bodry gesot huet par rapport zu de Ministèren, déi missten am Virfeld festgeluecht ginn. Ech froe mech nämlech, ob dann verschidde Ministèren jee jee an d'Liewe komm wären, wéi zum Beispill e Ministère, dee sech fir d'Rechter vun der Fra agesat hätt, wann net do eng wierklech, dat ass jo eng politesch Volontéit, dat ass jo net eppes, wat een administrativ festleet, wou ee seet, mir determinéiere elo déi Ministèren. Dat ass jo och, et setzt ee jo och en Zeechen domat, wann een e Ministère asetzt an deemno wéi eng Kompetenzen an dee Ministère eraginn. Vläicht nach eng drëtt Saach. Déi ech däerf soen. Ech muss e bëssen, ech kréien gesot, datt mäi Liicht schonn a Verzug ass. Ah, okay. Ech kann awer och, ech mengen, nee, also, wéi gesot, mir sinn, also nach eppes beim Whistleblower-Gesetz, do sinn ech awer och net mam Gilles Roth averstanen, well wann ech awer eis aktuell Legislatioun kucken, do mengen ech, datt déi awer wierklech nach bedeitend verbesserungsfäeg ass. A wéi eng Richtung? Majo, am Moment bezitt dat sech jo am Fong just op d'Aarbechtsrecht an et englobéiert elo net méi allgemeng Situatiounen an ech mengen do geet elo vläicht e bëssen ze vill an Detail, mee do kënne mer wierklech nach eis ofkucken op aneren Texter. Ok, den, ech weess net, ob den Här Mehlen, den Här de la Gardelle eppes wëll do dozou soen. Wat, wat ee jo e bësse wonnert, dat ass, all déi Saachen, déi si jo scho laang an der Diskussioun, an elo bemol huet een d'Impressioun, datt alles soll Besser ginn. Wéi ass dat ze erklären? Dir sidd jo scho laang am Métier dran. War elo eng Zäit erëm raus an da kuckt een et vu baussen och erëm e bëssen anescht. Ech ka just aus menger Erfahrung soen, wann een net e ganz staarken Appui an der Fraktioun huet vum Personal hier, dann ass d'Tâche vun engem Deputéierten eng Vollzäittâche. Dat kann een anescht guer net bewältegen, wann een et seriö hëlt. An da muss een eng Trennung maachen. Ech hunn dat perséinlech ëmmer vertratt. Meng Partei, déi vertrëtt dat och, datt ee wéinegstens d'Schäfferéit an d'Deputéiertemandat, datt een dat soll an Zukunft trennen. Jiddweree seet, majo, déi, all déi Leit, déi dat soen, déi kënnen dat jo fräiwëlleg maachen. Mer gesinn awer, datt se et net maachen. Mer wëssen och, woufir datt et esou ass, well d'Parteie selbstverständlech vu Lokalpolitiker, déi erfollegräich sinn, profitéieren, fir bei de Chamberwahlen gutt Resultater ze maachen. Ech wollt eppes, well den. Ech muss mir entschëllegen, ech sinn duerch extern Ëmstänn opgehale gewiescht, awer den Term Greco ass hei gefall. An mir schéngt et awer fir, wa mer un den Ufank vun der Demokratie ginn, de Fonctionnement vun der Demokratie, ech fannen, wa Wahle stattfannen, da sollen d'Compteuren op Null gestallt ginn. Wa mer awer elo. Mir hunn e Parteiefinanzéierungsgesetz, wat relativ wäit geet, méi wäit wéi dat däitscht zum Beispill. Bei is sinn et Donë vu Gesellschaften, vu Personnes juridiques, déi si verbueden. Eng Gesellschaft däerf keen Don maachen. E Privaten däerf esou vill maachen, wéi e wëllt, iwwer 250 Euro gëtt public gemaach. Wann een dann awer gesäit, wat verschidden Zeitungen, mir hu jo dee schéinen Term Presse amie, dann awer u gratis Werbung maachen, a mer diskutéieren dann au sein de la Commission, wat de Rapport Greco ubelaangt, iwwer Don en nature, wann de Metzler 50 Prozent Remise op de Würschtercher gëtt, wann een e Grillfest, dat muss dann als Don en nature deklaréiert ginn, an op där anerer Säit kritt déi eng oder déi aner Partei wahnsinneg Werbung gratis an der Zeitung gemaach. Ech fannen, an alle Länner op der Welt misst, wann de Wahlkampf soll fair sinn, all Partei, déi untrëtt, op de selwechte Stand gesat ginn. An dat ass de Moment manifestement net de Fall. Dat verfälscht och d'Ausgangspositioun, wann d'Wahlen eriwwer sinn. Last but not least, Vertrieder vum PID, den Här de la Gardère. Ja. Nee, soss hëlt deen aner. Ja. Merci. Hallo. Ja. Also ech wollt just bei dräi Saachen anhaken. Eng Saach, wou den Här Mehlen elo grad gesot huet, dass mer bei de Wahlen d'Compteuren erëm sollen op Null setzen. Ech fannen, op, dat misste mer, dierfe mer op kee Fall maachen. Ech fannen, mir misste kucken, wat déi Regierung virdru gemaach huet a mir dierften net einfach ufänken a soen, déi war fir näischt gutt, déi huet absolut näischt bruet. Mir musse kucken, wat huet se gemaach, wat kënne mer eventuell nach verbesseren, mee op kee Fall dierfte mer soen, mir fänken do erëm nees bei Null un, well dann ass déi ganz Aarbecht, wou déi 5 Joer virdru gemaach. Ech mengen, den Här Mehlen huet dat net esou gemengt, mee dat ass egal. Ären zweete Punkt. Deen zweete Punkt ass de Cumul vun de Mandater. Ech fannen et komesch, dass elo all Partei hei seet, dass de Cumul vun de Mandater misst ofgeschaaft ginn. Da froen ech mech, wat verschiddener bis elo déi lescht Joren iwwerhaapt gemaach hunn a firwat dass dat scho laang net geschitt ass. Et gëtt ëmmer gesot, mir missten alles besser maachen, mir missten alles méi schéi maachen. Mir hu Loscht op muer, wann ech, wann ech, net alleguer, jo, mee wann ech dat, wann ech dat huelen als Beispill, firwat ass et net scho viru gemaach ginn? An dann dee leschte Punkt op alle Fall ass dee mat den Zeitungen. Do ginn ech dem Här Mehlen zu 100 Prozent Recht. Mir als kleng Partei, mir spieren dat immens, datt verschidden Zeitungen absolut net politesch neutral sinn. An dat ass och eppes, wat misst vun enger Chamber ënnerbonne ginn, respektiv vun enger Regierung. Ok, merci. Mir hunn nach herno an der allgemenger Diskus-, ah pardon, Dir wollt nach eppes soen. Ganz kuerz vläicht. Ganz kuerz. Et kann ee villes am Detail änneren, ouni datt sech wierklech eppes ännert. Mee et ass bezeechnend, datt elo hei keen dovu geschwat huet, datt endlech den eenzelnen Deputéierten, an do denken ech net nuren dodrunner, wann een eleng an der Chamber ass fir eng Partei, mee och déi vun deene grousse Parteien, datt eenzel Deputéierten emol solle Rechter kréien. Déi hunn de facto guer keng. An an enger grousser Fraktioun huet en esouguer nach manner, wéi wann en eleng dran ass, well wann en eleng dran ass, däerf e wéinstens ëmmer zwou Minutte schwätzen. Wann en an enger grousser Fraktioun ass, da muss e bei de Fraktiounschef biedele goen, ob en Zäit kritt. An dat misst een och emol änneren, datt en Deputéierte selwer iwwerhaapt e Recht huet. Ok, merci. Mir, d'Diskussioun féiere mir dann nach weider herno. Ech ginn dem Laurent Schmit vum forum d'Wuert fir den zweete Block. Den zweete Block haut den Owend geet ëm de fräien Informatiounszougang. Wat heescht dat? Dat heescht, datt all Bierger d'Recht soll hunn, bei enger Administratioun egal wat fir een Dokument unzefroen an dobäi net muss uginn, firwat dass en dat brauch, also kee perséinleche Grond hunn. Dat kann een als Element vun enger gudder Gouvernance gesinn, vun Transparenz, well doduerch huet de Bierger d'Méiglechkeete fir verschidden Décisioune vun enger Verwaltung nozevollzéien, well en dat entspriechend Dokument kann ukucken. Lëtzebuerg ass engt vun deene wéinege Länner an Europa, wat nach kee sou ee Gesetz huet. An den USA gëtt et dat scho ganz laang, dat nennt een de Freedom of Information Act, dat ass vläicht bësse méi bekannt wéi déi Gesetzer an eisen Nopeschlänner. Hei am Land schleeft dee ganze Prozess, fir endlech esou ee Gesetz ze kréien, scho relativ laang. 2000 gouf et eng Proposition de loi vum Alex Bodry dozou. Déi ass dunn awer ganz laang am Tirang verschwonn. An eréischt den 2008 huet de Premier Jean-Claude Juncker een Avant-projet de loi presentéiert, deen awer direkt ganz negativ vum Presserot ënner anerem aviséiert gouf. Dunn ass erëm laang Zäit näischt geschitt, bis elo am Januar 2013 de Premier ee Projet de loi an der Chamber deposéiert huet. A wann ee sech deen Text ukuckt, dann ass dat quasi ee Copier-coller vun deem Avant-projet vun 2008. Dat heescht, do ass guer näischt geschitt an der Zwëschenzäit. An eng ganz Rei Leit schwätzen do ironesch vun engem Desinformatiounsgesetz, well dee Projet esou vill Exceptioune virgesäit, datt den Zougang zu den Dokumenter eigentlech extrem restriktiv gëtt, wann net esouguer onméiglech. A senger Ried zur Lag vun der Natioun dëst Joer huet de Jean-Claude Juncker op déi Kritik reagéiert a gemengt, d'Chamber kéint dee Projet jo nobesseren an, ech zitéieren, méi zréckhalend d'Ministere vun der Richtegkeet vun enger méi flächendeckender Transparenz iwwerzeegen. Här Bodry, wéi kann et sinn, datt esou ee Projet duerch de Regierungsrot gaang ass, mat Bedeelegung vun LSAP-Ministeren? Wat sinn déi Widderstänn oder wou kommen se hier, déi de Premier do erwähnt huet, a wat si vläicht do d'Grënn? Dir hutt selwer de Projet als enttäuschend beschriwwen, als ze restriktiv. Wat wieren Ärer Meenung no och 3 Ännerungen, déi essentiell wiere fir de Projet méi akzeptabel ze maachen? Ech mengen effektiv, dass dee Projet, ech soen net ontauglech ass, mee op jidde Fall bei wäitem net den Ambitiounen entsprécht, déi e misst hu fir den Moment. Wéi dat an der Regierung zustane komm ass, weess ech net. Ech, nee, ech sinn net Regierungsmember an et huet och kee mech, muss ech soen, och vun eiser Partei net virdrun ëm mäin Avis gefrot, wat d'Positioun sollt sinn. Wahrscheinlech gemengt, se wär grouss an al genuch, dat selwer kënnen ze decidéieren. Da gesäit ee, wat dobäi erauskënnt. Ech wonnere mech just, datt de Premierminister, deen elo hei dem Etienne Schneider net midd gëtt virzewerfen, datt en net kéint am Numm vun der ganzer Regierung schwätzen, bemol sibyllinesch Aussoe mécht, wat d'Deliberatioun vu Regierungsprojeten ugeet. An et ass fir mech déi éischte Kéier, wou den zoustännege Minister, dat ass hei de Statsminister, deen de Responsable ass vun deem Projet, sech net kéint am Regierungsrot duerchsetzen. Souwäit zur Gouvernance um Niveau vun der vun der Regierung. Dat Gespills do, ech sinn dat, muss ech éierlech soen, esou lues midd. Dat Zweet ass, Wat, wat leeft falsch? Deen Text hei ass net nëmmen e Copier-coller vun engem Avant-projet, wou muss soen, dass de Statsminister dee Projet ugekënnegt huet an der Regierungserklärung 1999, an der Regierungserklärung 2004, an der Regierungserklärung 2009. Souwäit zur Effikassitéit vun där Aarbecht an zur Gouvernance um héchsten Niveau am Stat. Deen Text ass e Copier-coller vun der Konventioun vun 2009 vum Conseil de l'Europe. En ass Imaginatioun gläich null. Et ass iwwregens eng Konventioun, déi nach kee Land probéiert huet ëmzesetzen. Et sinn och ganz wéineg Länner, déi et ënnerschriwwen hunn an déi e Réckschlag eigentlech duerstellt par rapport zu deem, wat zumindest am Ëmweltberäich scho besteet duerch europäesch Texter respektiv duerch international Konventiounen. En ass ze restriktiv, wat de Champ d'application ugeet. En ass net proaktiv genuch, wat d'Informatiounsflicht, dat schéngt mech vläicht esouguer vläicht dat Wichtegst ze sinn, d'Informatiounsflicht vun de Verwaltunge par rapport zu de Bierger, wou si selwer eigentlech sollen obligéiert ginn, d'office eng Rei vun allgemeng wichtegen Informatiounen ze liwweren. A menger Ansicht no ass en och ze vill Barrièren dran agebaut, wat d'Schnellegkeet vun der Prozedur ugeet, wat d'Rekursméiglechkeeten ugeet. D'Leit gi praktesch elo forcéiert, viru Geriicht ze trieden, fir en Accès zu Donnéeën ze kréien. Do war awer. An der Diskussioun awer vill méi liicht Prozeduren, intern Reklamatiounsméiglechkeeten, eng Schiedsstell anzeriichte bei de Verwaltungen, fir op engem schnelle Wee an ouni grouss Fraien kënnen esou Litigen, wat Accès zu Dokumenter ugeet, ze gewährleeschten. Also fir mech ass effektiv deen dote Projet ongenügend an ech wëll awer hei soen, dass net nëmmen d'LSAP-Ministere schénge keng aner Leit consultéiert ze hunn, mä dat schéngt bei der csv d'selwecht gewiescht ze sinn, well et war an der Institutiounskommissioun Unanimitéit, fir ze soen, deen doten Text, dee geet eis net duer, a wou mer eis alleguerten eigentlech d'Wuert ginn hunn, dass mer als Parlament géifen deen doten Text verbesseren am Sënn vun enger Ausdehnung, wat den Accès ugeet. Ech wëll eng Saach nach soen, déi schéngt mer wichteg ze sinn, Regeln an Texter sinn eent. D'Applikatioun ass eppes aneschtes. A mir sinn awer och hei konfrontéiert, dat soen ech als een, deen mol mat Statsverwaltunge vill ze dinn huet a elo mat Gemengeverwaltungen ze dinn huet, mir sinn awer och echt konfrontéiert hei mat Resistenzen um Niveau vum Fonctionnariat, vu Traditiounen, déi sech schéngen sech de Génération en Génération ze perpétuéieren, wou d'Verwaltungen eigentlech de Reflex hunn, sech emol zouzemaachen. Ech muss all Kees erëm zu eise Leit och an de Gemenge soen, ech soen, mee Dir wësst, dass a mengen Aen de Prinzip muss sinn, dass d'Leit den Accès hunn. Der kënnt also net direkt schonn zoumaachen, wann eng Demande vu bausse kënnt. Also dat ass do an duerfir muss een onbedéngt esou eng Reform, déi néideg ass, muss ee begleeden duerch eng ganz Rëtsch vu Promotiounsaktiounen, déi ee praktesch mécht um Niveau vun den eenzelen Administratiounen, fir eng aner Verwaltungskultur ze kréien. Mee Dat ass dat schéngt mir wichteg deen ze sinn. eenzege Grond, well d'Chambre des Fonctionnaires jo awer relativ posit-, also een offensiven Avis gemeet huet a gesot huet, esou eppes bräicht ee, esou ee Gesetz? Ech kucken d'Praxis. Dat spigelt sech vläicht net onbedéngt am Avis vum Chambre des Fonctionnaires, mee ech kann Iech soen, mer hunn a ville Verwaltungen net eng Praxis vun opmaachen, mee eng Praxis vun zoumaachen, well jo och jo net nëmmen eragekuckt gëtt, wat d'Politiker maachen, dat ass jo e falscht Bild no baussen. Mee et gëtt och erakucken vu baussen an dat, wat d'Beamte leeschten an eenzele Beräicher. An do ass d'Begeeschterung, fir opzemaachen, net fuerchtbar grouss. Ass fir Iech, misst een dat Gesetz och ausdehnen op d'Chamber, op de Conseil d'État an aner Institutiounen? Ech mengen, dat ass guer kee Problem, jo. Dann vläicht déi zweet Fro an dësem Block un d'Madame Tanson. Um Wahlkongress vun déi gréng huet de Félix Braz d'Positioun vun Ärer Partei zu deem Punkt erkläert. Dir fuerdert eng aktiv Informatiounspolitik vum Staat, dat heescht via Internet soll de Bierger Accès kréien zu méiglechst villen Dokumenter, an zwar ouni datt en extra misst eng Demande maache fir all eenzel Dokument. Bon, den Här Bodry huet dat elo schonn ugeschwat, dee Kulturwandel an der Verwaltung, deen hält och den Här Braz fir néideg. Mee elo weess een, datt an der Lëtzebuerger Verwaltung souwuel um nationale wéi um kommunalen Niveau d'Personalstäerkt elo net extrem ass. An och am Ausland ass mangelnd Personal den Haaptgrond fir d'Schwieregkeete bei der Ëmsetzung vum Informatiounszougang. Wat fir eng Mesurë stellt Dir Iech do als déi gréng vir, fir deen Informatiounszougang och praktesch ze garantéieren, wa fir eng Moyene bräicht d'Verwaltung fir dat ze maachen, virun allem wa se soll proaktiv Dokumenter zur Verfügung stellen? Also ech mengen, dass dass grad déi Proaktivitéit wahrscheinlech e groussen Deel vun deem Käschtepunkt géing eraushuelen, wann een nämlech higeet an automatesch déi wichtegst Saachen direkt online, déi déi existéiere jo Mëttlerweil existéiert jo quasi alles am digitale Format. Dat heescht, wann een higeet an déi Saache souwisou einfach disponibel mécht, dann ass et natierlech eng e Käschtepunkt, fir d'Internetsitten esou ze gestalten, dass se lisibel sinn, dass een d'Saachen erëmfënnt. Mee dann huet een awer net de Problem, dass ee confrontéiert ass mat enger Onmass vun Demandë vu Bierger, déi Saachen ufroen, well déi Saache jo accessibel sinn. Ech mengen, d'Käschtepunkten am Ausland, déi entstinn virun allem doduerjer, dass Demandë formuléiert ginn, dass déi Demandë mussen traitéiert ginn, dass dann muss analyséiert ginn, ob ob déi Demande, ob déi Saachen da kënnen öffentlech gemaach ginn oder net. An dat ass jo grad de Problem mat deem Projet, wéi en, wéi en hei virläit. Ech muss soen, wann ech, ech war, ech war am Fong immens gespaant op de Projet, well ech. ka mech zimlech gutt erënneren, ech hat de Jean-Claude Juncker héiere soen um Neijoerschempfang vun der Press ufanks des Joers, et wier e Substanzsprong, dat Gesetz hei, an et géifen Leit sech, mir wieren, géifen eis nach driwwer wonneren, well et géimen hei Resistenzen, an ech huelen un, datt en vun de Beamten dee Moment geschwat huet, et kéimen hei Resistenzen op op eis, op heen duer, an net aus deene Kreesser, wou ee elo géing mengen. Dat heescht, dass net mir géingen eis opreegen, datt et net géing wäit genuch goen, mee dass eben aner Leit sech géingen opreegen, dass et géing ze wäit goen. An et ass, wéi Der elo richteg gesot hutt, ech war och paff, wou ech den Avis dann vun vun de Fonctionnairë gelies hunn, déi u sech och soen, et géing net wäit genuch goen, quitte dass ech, mengen ech schonn, dass den Alex Bodry Recht huet, dass op dat, wat ech an der Gemeng Lëtzebuerg, wou ech Conseillère sinn, alt emol matkréien, dass et schonn, et geet ëm e Mentalitéitswandel, wou ee muss och de Leit erklären, dass et wichteg ass a firwat et wichteg ass, dass deen Accès existéiert. Elo kann ee soen, dass et och Leit gëtt, déi vläicht mam Internet net esou à l'aise sinn. Wéi kënnt een dat do gestalten? Ass dat fir Iech e Problem, ee Punkt? Also ech mengen net, dass dat, dass dat wierklech e Problem ass. Ech mengen, dass mëttlerweil ëmmer méi, also ech mengen, dass d'Couverture vum Internet, de Sven Clement weess dat bestëmmt besser, wéi vill Leit den Accès zum Internet am Land hunn, mee de Pourcentage ass, ass enorm héich. An et kann een, dass wéi mir zum Beispill och elo bei eisem Wahlprogramm gemaach hunn, mir hunn eise Wahlprogramm net an a Pabeierform gedréckt, mee déi Leit, déi, also well mer der Meenung sinn, dass déi meescht Leit souwisou op den Internet kucke ginn, wat sech och confirméiert, a mir kréien ëmmer erëm vu bëssen eelere Leit d'Demande fir en Avant a Pabeierform ze kréien, an da geet dat och. Mee déi Demandë sinn awer minimal kleng. Dat heescht, ech menge wierklech net, datt mer eis dorunner solle stoussen. Wat mech u sech bei deem heite Projet stéiert, dat ass eppes, wat mer oft gesinn an eiser Législatioun, Mir maache keng Gesetzer an Domänen, wou se fundamental sinn, a wa mer se da maachen, 20, 30 Joer méi spéit wéi aner Länner, da maache mir u sech Gesetzer op deem Niveau, wéi se virun 20, 30 Joer an anere Länner gemaach sinn. Dat heescht, dat Gesetz, wéi et hei virläit, dee Projet, dat ass net e Gesetz aus dem Joer 2013, mee dat ass e Gesetz aus dem Joer 1990. A mir sollen eis, wa mer schonn dorun eruginn, da solle mer eis och un d'Moyene vun 2013 uginn, an dat ass den Internet, dat ass net de Pobeier. Vläicht, fir op en aneren Aspekt ze kommen, eng Fro un de Sven Clement. D'Pirate schwätzen oft vum glieserne Staat. Mir hu schonn, den Här Meisch huet scho vum glieserne Politik geschwat. D'Pirate fuerderen een Transparenzgesetz nom Hamburger Virbild, dat heescht eng automatesch Publikatioun vun alle staatlechen Dokumenter. Dat geet jo eigentlech ganz wäit. Also wann een deen Abschnitt léist, dann ass dat praktesch alles. Mee ginn et fir Iech Prozesser an enger Demokratie, fir bei der Metapher ze bleiwen, Mëllechglas erlaabt ass, dat heescht Prozesser, déi net ëffentlech, vëlleg ëffentlech sinn, Ass dat néideg? Ass dat net néideg? Ass dat sënnvoll? Ass dat net sënnvoll? Also ech mengen, als éischt mol muss een dozou soen, datt et natierlech Prozesser ginn, déi een net kann an Echtzäit transparent gestalten, well do dovunner de Verhandlungserfolleg ofhänke kann. Dat ännert awer näischt drun, datt och an deene Prozesser herno eng Transparenz muss herrschen. An dat kann eng Transparenz a posteriori sinn. Dat heescht, och wann d'Mëllechglas während enger bestëmmtener Zäit erlaabt sollt sinn, da muss dat Mëllechglas awer no enger gewëssener Zäit engem klore Glas weechen, respektiv einfach d'Fënster mol opgemaach ginn. Ech mengen, wa mer vum Transparenzgesetz nom Hamburger Modell schwätzen, wat jo mëttlerweil appliquéiert gëtt zu Hamburg a wou et bis elo tatsächlech keng negativ Remarken dozou ginn, jiddwereen, dee sech domadder och am wëssenschaftleche Beräich beschäftegt huet, seet, datt et dat Beschte war, wat Hamburg konnt geschéien, op enger Basis vun Accès zu den Informatiounen, dass, wéi den Alex Bodry richteg sot, et geet hei drëm, datt déi Donnéeën als éischt mol automatesch oppe sinn, datt mer net méi driwwer diskutéieren, muss déi Donnée do oppe sinn, mee datt mer den Débat anescht féieren, datt mer froen, däerf déi doten Donnée eng Zäit laang zeréckgehale ginn? Dofir fannen ech déi Fro och ganz gutt. Mee wéi ass et mat Deliberatioune vum Regierungsrot, vun aneren exekutive Funktiounen? Also brauch een net. Ee Raum, ee fräien Diskussiounsraum an enger Demokratie, wou ee mol fir d'éischt einfach oppe kann diskutéieren. Den Här Roth huet geschwat vun der Chamberkommissioun, Justizchamberkommissioun, wou et een offenen Austausch géif ginn, eebe grad well et net ëffentlech wier. Wéi stitt Der dozou? Also ech hunn nach keng Deliberatioun vun engem Regierungsrot gesinn, aus deem ganz einfache Grond, well se jo net ëffentlech sinn. Ech mengen awer, datt et schonn zumindest och vun deenen en Ergebnisprotokoll sollt ginn. Et ass schonn, et geet de Bierger och eppes u wann et e Clivage an enger Regierung gëtt. Dat ass meeschtens en Indice fir méi déifgräifend Problemer, respektiv et gesäit een och mol, ob déi Leit, déi een dann do gewielt huet, tatsächlech dat vertrieden, wat se op der ëffentlecher Tribün da sou virun sech ginn. Ech mengen, och dat ass eng e wichtegen Aspekt, firwat dat Transparenzgesetz wichteg wier, fir eben ze soen, Mir hunn och als Bierger eng Kontrollfunktioun, dass d'Parlament soll d'Regierung kontrolléieren, mee schlussendlech muss de Bierger awer och seng Parlamentarier kënne kontrolléieren. An dat ass mat ee vun de Grënn, firwat och de Bierger Zougang zu esou Informatioune sollt hunn. Da géif ech et opmaen fir de Rescht. Dat ass den Här Turpel, den Här Jacoby an den Här Roth. Ech wollt op zwou Saache reagéieren. Dat éischt, dat ass déi, Wat wëlle mer positiv net, wat wëlle mer net? Dat Gesetz, wat elo, dee Projet de loi, dee do virläit, ech mengen, do ass e groussen Accord. Wat mer wëllen, an ech mengen, do gëtt et Eng gemeinsam Propositioun vun der Piratepartei a vun der Lénker, dat ass eben de Modell vum Hamburger Transparenzgesetz. An dat bedeit villes. Dat bedeit, dat geet bis hin zu enger Simplification administrative. Ech kommen och nach herno op d'Chambre prof. Dat heescht, et ass en Automatismus, datt soubal wéi en Dokument entsteet, datt direkt gewosst ass, ob et ëffentlech ass oder net. An de Prinzip ass ëffentlech. De Prinzip ass, dat ass déi allgemeng Regel, all Dokument ass ëffentlech, och vun der Chamber, vun der Regierung. Dat heescht jo net, datt wann da iergendwou eng Diskussioun stattfënnt, datt all Diskussioun muss ëffentlech sënn. Mee wann awer Etüde gemaach ginn oder wann Optiounen op den Dësch kommen, datt déi sollen ëffentlech sënn. Dat soll d'Regel sënn an d'Ausnam ass eben net ëffentlech, wann et zum Beispill ëm privat Donnéeë geet. Souguer am Hamburger Transparenzgesetz ass esouguer virgesinn, datt Kontrakter, déi d'Sta déi ëffentlech Gremien mat engem Private maachen, datt do direkt kloer ass, wat an deem Kontrakt ëffentlech ass a wat net ëffentlech ass. Dat just d'Afrostellung vu ganz klore wirtschaftlechen, also ech wëll sensibelen Donnéeën, déi gëtt net ëffentlech gemaach. Déi gëtt direkt gemaach au départ, wou d'Dokument entsteet. An all déi Saache kommen op ee Server an dat kann een hei maache beim Staat, bei de Staatsverwaltungen, bei all Gemengen, dat kann ee maache bei der, iwwerall bei de Parastaaten, bei deenen Établissements publics. Dat ass relativ einfach an dat ass esouguer eng Simplification administrative. Jidderee kann kucke goen a bei deenen, déi net ëffentlech sinn, kann een ufroen. A wann een do da gesot kritt, aus där där Ursaach ass et net méiglech, da gëtt dat effektiv op enger Schiedsstell gëtt dat nach eng Kéier gekuckt an esou weider. Dat heescht, dat ass e relativ einfache Prozess bis hin zu enger Simplification administrative. An dowéinst wollt ech déi zweet Bemierkung maachen, dat ass eben déi zu der Resistenz vun de Beamten, vum Fonctionnariat. Deen Avis vun der Chambre Proff, ech kennen dee gutt, well ech war do derbäi. Ech war do eleng mat 26 CGFPs-Leit, dat ass mäi Rôle an där Chamber, a mir hunn déi Diskussioun do offe gefouert, bis hin zur Simplification administrative. An dofir ass deen Avis erauskomm, dee erauskomm ass, well offen driwwer diskutéiert ginn ass. An ech sinn der Meenung, datt dat méiglech ass an all Verwaltung, fir mat de Beamten offen driwwer ze schwätzen. Ech menge just, datt de Problem net leng d'Beamte sinn. De Problem ass net leng d'Beamten, well wann ee mat de Beamten eng Schoulung mécht, dann ass dat méiglech. Mee et ass de Problem vun der Politik, de Mainstream ass net Transparenz. An dat hunn ech esou dacks, dat hunn ech esou dacks gemierkt. An ech wëll dann domadder ofschléissen mam Beispill vun der Stad Lëtzebuerg, well ech mech jo awer do e bëssen auskennen. D'Hamburger Transparenzgesetz als Prinzip hunn ech bei der Stad Lëtzebuerg an enger Motioun erageholl, déi un eng Chamber, un eng Kommissioun verwise ginn ass. Déi Kommissioun ass bis haut net zesummekomm. Wann ee proposéiert fir d'Heeschen ze verbidden, da kënnt se en aneren Dag zesummen. Mee wat vill méi krass ass, ech ginn Iech einfach ee Beispill, Am November 2011, am November 2011 hu mir eng Motioun eragi gehat fir ze soen, mir hätte gär eng Verkéiersimpaktetüd vum Ban de Gaasperech. Mir krute gesot, Déi Motioun muss ofgeleent ginn, d'Conseiller kënnen se net méi, all Bierger muss se kréien. Bis haut huet nach kee se. Mir kruten dräimol zwëschenduerch bestätegt, mer kriten se souguer mat a Präsenz vum Minister, mir hu se bis haut nach net. Dat ass d'Realitéit an dat ass d'Politik, dat sinn net d'Beamten. Ok, dann den Här Jacoby. Ech géing Iech awer bieden, méi kuerz ze bleiwen, dass mer an der Zäit bleiwen. Jo, dat mat der Kierz, dat ass relativ komplizéiert. Ech géif elo mol gären als éischt d'Beamten a Schutz huelen. Et wësse jo vläicht en etlech, dass ech als Journalist schaffen. D'Beamte sinn net déijéineg, déi aus Prinzip näischt wëllen erausginn, mee d'Ministere soen en, si dierfte kengem eppes soen. An an där Traditioun liewe mir. Dat geet awer och bis an d'Gemengen. An der leschter Gemengerotssëtzung wollt e Gemengerot vum Stater Buergermeeschter de Vertrag vun der mat dem Staat mat der Firma Decaux kréien. E krut gesot, hien däerft kommen a sech dat ukucken, awer en dierft en net kopéieren. Wann et net emol e Gemengerot däerf, en einfache Bierger, dee brauch jo net emol ze froen. An tatsächlech, Ministeren äntwerten op Bréiwer vu Buergermeeschteren zwee Joer laang net. Dat huet den Här Wiseler gemat, wou et ëm d'Zon 30 op der Gare geet. Ech brauch mech jo dann als Sekretär vum Syndicat d'initiative vun Hollerech net ze wonneren, dass ech en Dezember e Bréif geschriwwen hunn d'lescht Joer un de Wiseler an och keng Äntwert kritt hu bis elo. Ech muss jo nach mindestens 3 Joer waarden. Dat war elo Beispiller oder nach eppes konkret? Eis Politik huet onheemlech vill ze verstoppen, soss wär se méi transparent. Ok, gutt. Dann den Här Roth. Also ech huelen d'Zäit op. Jo, zur Informatiounspflicht, do mengen ech, dass ee sollt Kategorië schafen, einfach vu verschiddenen Akten, déi d'office publizéiert ginn, ënnert enger Form, déi ee muss kucken, sief dat elektronesch oder wou d'Leit dann en Zougang derzou hunn. Zweetens, d'Rekursméiglechkeeten, déi an deem Projet de loi sinn, déi sinn net zefriddestellend, well effektiv d'Leit do Fräen hu wa se mussen op d'Geriicht goen, och fir nëmmen e Référé ze maachen. Do ass jo d'Propositioun gemaach gi fir dass een eng Den Alex Bodry huet dat eng Schiedsstell genannt oder eng Kommissioun zwëscheschalt, déi da giff en Avis doriwwer ofginn. An ech mengen, datt do a 95 Prozent vun de Fäll domadder d'Saach, d'Recommandatioun, datt d'Verwaltung sech géing dodrunner halen, datt déi erfëllt wier. Wann dat net de Fall wier, dann eben an enger leschter Méiglechkeet e Recours bei dem Geriicht. Dat mir wichteg schéngt, dat ass, wa mer dat Gesetz iwwert den Accès zu der Informatioun maachen, Da muss mer kucken, wéi dat sech koordinéiert mat allen anere spezifesche Gesetzer, déi den Accès regelen, zum Beispill deen an dem Ëmwelt mat der Convention d'Aarhus, dass mer do net zwee verschidden Texter hunn, déi net openeeklappen, oder alles dat, wat an de PAG an de SUP deene Beräicher läit. Dann mengen ech awer, dass et richtig ass, dass mer mussen eng Kultur vun der Informations Zougank zu Lëtzebuerg kréien, well mir net dat richteg hunn. An ech mengen, do ass dat, ouni datt een de Beamten ze no trëtt, mee déi sinn oft onsécher, Kënne mer dat do erausginn oder kënne mer et net erausginn? Ech mengen, do muss een, ähnlech wéi dat am Dateschutz ass, muss een och do dann eng Kultur schafen. An e leschte Punkt, dat ass deen, Soll een et ausweiden vun der Regierung oder de Verwaltungen op, vun de Gemengen op aner Instanzen? An do ass meng Meenung kloer, Jo, dat kann een och op d'Chamber maachen, esou Top geheim Dokumenter mengen ech hu mer net. Beim Conseil d'Etat schéngt mer ebenfalls ze sinn. An dat selwecht ass, dat steet nach ëmmer an den, dat beim Mediateur. Mengen do schéngt och kee Problem ze sinn, wann een dat géing ausweiten. Sou, ech war elo kuerz. Jo, dann Här Meisch. Jo, ech wëll mech op dat beschränken, wat nach net gesot ginn ginn ass, fir et kuerz ze maachen, well munneches kann ech ënnerschreiwen, wat schonn vun deem engen oder anere proposéiert gouf. Wa mer gären hätten, datt d'Leit méi informéiert ginn, dann ass dat jo net nëmmen, datt se hir Kontrollrecht par rapport zu engem Parlament, wéi virdru gesot ginn ass, kënnen wouerhuele par rapport zur Politik am grousse Ganzen, mee dann ass et jo zum Deel och fir ze probéieren, d'Leit matzehuelen, mat op de Wee vun enger gewëssener Entwécklung, mat op de Wee fir eng Rei vun Décisiounen kënnen ze huelen, mat verständlech maachen, firwat finalement eng Décisioun esou oder esou geholl gouf. Ech mierken dat ëmmer erëm, wann ee sech 6 Méint mat engem Dossier beschäftegt huet intern, an et huet een eigentlech just an engem ganz enke Krees dorunner geschafft, an herno seet een den anere Leit, déi net an deem enke Krees waren, wat da elo décidéiert gouf, dann, jo, da geet déi ganz Diskussioun erëm eng Kéier vu vir un, well dee ganze Werdegang vun der Diskussioun a vun der Argumentatioun a firwat gi mer op dëser Kräizung no lénks an net no riets a firwat op der nächster dann no riets an net no lénks, jo, muss een de Leit och kënnen zoutrauen, dat mat ze maachen. An duerfir ass et schonn wichteg, och am Virfeld d'Leit mat ze informéieren. En aneren Aspekt ass deen, datt natierlech, wann ee Leit wëll informéieren. Déi Informatioun muss verständlech sinn, datt se muss vulgariséiert ginn. Ech erënnere mech un eng Rei vu Reuniounen, déi mir an der Gemeng haten iwwer Reklassementer, Modifications ponctuelles an eisem PAG. Jo, wann een do den Architektebüro esou gewäerde léisst, wéi dat heiansdo da gemaach gëtt, do kann een net verlaangen, datt déi Leit, déi am Sall sinn, datt déi iergendwéich eppes, eppes dovunner verstinn. Do gëtt mat Ofkierzunge geschafft, do gëtt mat klenge Punkten op enger Kaart geschafft, déi verschidden, déi verschidde Faarwen hunn. Mee mécht dat d'Machbarkeet dann net méi, nach méi komplizéiert? Jo, da muss et sech och d'Méi ginn, dat esou ze presentéieren an esou ze erklären, datt och deen, deen net Fachmann ass an net deen, an och deen, deen net scho jorelaang an deem doten Domaine doheem ass, datt deen et och ka verstoen. Soss bleift dat eigentlech alles lettre morte, well soss kann ech zwar soen, ech hu sämtlech Informatioune präisginn, mee ech kann hannert deenen Informatiounen och nach ganz vill aner Saache cachéieren. Dat waren déi zwou Iwwerleeungen, déi ech nach wollt mat an d'Diskussioun bréngen. Dann nach den Här Mehlen. Jo, däerf ech mat vläicht enger, engem klengen Joke ufänken? Woufir solle mir net, oder woufir sollen d'Bierger dobaussen net d'Informatioune kréien, wann d'NSA se och huet? Ech mengen, mir wëssen, datt, datt ganz villes awer an a Kreesser zirkuléiert, déi normalerweis keen Accès sollen hunn. Ech kann hei eng Approche net ganz novollzéien, wa gesot gëtt, de Problem läit bei de Politiker, déi eng, déi aner, de Problem läit bei de Beamten et vice versa. Voilà, et läit op den zwee Niveauen, deemno ëm wat et geet. Ech hu mol gelies, ech weess awer net, wat fir eng, wat fir eng Länner dat elo sinn, datt a Skandinavien eng ganz offe Kultur ass. Ech ginn e Beispill, Wann e Marché ausgeschriwwe gëtt, datt dee Moment wou de Marché attribuéiert ass, alles, all Elementer vun vun deem Marché all Mënsch zougänglech gemaach, och der Konkurrenz, fir datt jiddweree kann novollzéien, woufir datt dee Marché un déi Firma an net un déi gaangen ass. Dat ass ee Volet. En anere Volet wësse mer och, deen dobausse vill ëmstridden ass, dat sënn eng Partie personell Entscheedungen. Och do, mengen ech, bräichte mer Transparenz. Ech wëll just soen, datt. Den Här Statsminister ass ugesprach ginn. En huet jo well villes ugekënnegt. En huet 98, wéi d'Affär vun der Santé war, eng memorabel Ried an der Chamber gehal an ugekënnegt, mer missten e Ministergesetz kréien, just fir de Politiker méi Handhab ze ginn, och fir méi Emprise op hir Verwaltungen ze kréien. Et ass bis haut nach guer näischt geschitt an deem Domaine. Okay, dann nach Den Här de la Gardelle vläicht kuerz, an duerno muss mer dee Block ofschléissen. Ech maachen et ganz kuerz, keng Angscht. Ech ginn dem Här Meisch Recht, wat e gesot huet, dass d'Fro, wéi déi Saache publizéiert ginn, dass e groussen Deel vun de Leit dobaussen dat iwwerhaapt net versteet, dass iwwerhaapt wéi verschidde Saachen och an Table-ronden oder iwwerhaapt op der Tëlee eriwwerkommen, dass vill Leit sech dobaussen d'Fro stellen, Vu wat schwätzen déi iwwerhaapt, wat ass dat? An Wat ech mech froen, an och vill aner Leit, ass wann esou Dokumenter dann herno sollen op den Internet gestallt ginn, wou ech och do nach net honnertprozenteg sécher sinn, ob dat dee beschte Moyen ass, well et sinn awer vill Leit do, déi trotzdem keen Internet hunn, dass déi Informatiounen, wou dohinner kommen, dass d'Leit am Endeffekt net näischt Richteges domadder kënnen ufänken. Vläicht op eng, mat engem Brochdeel vun deenen Informatiounen kënne se schaffen, mee mat deem aneren Deel wësse se net, wat se domadder sollen ufänken. Sou, gudden Owend. U mir ass den drëtten Deel an da geet et op de Fiederwäissen. Den drëtten Deel ass den Thema Biergerbedeelegung. Awer vläicht just eng Virremark, Ech wëll bestätegen, awer den Här Wiseler huet, mengen ech, als Grondsaz, Leit net ze äntwerten op Bréiwer. Mir krouchen och quasi ni eng Äntwert, hunn och misse mat Affekot Äntwerten akloen. Mir hunn decidéiert, dat ëmmer méi oft ze soen. Wéi gesot, d'Biergerbedeelegung. Et ass jo esou, datt méi wéi jee iwwer Biergerbedeelegung geschwat gëtt, wat mer ganz positiv fannen, datt do schonn eng Entwécklung komm ass. Mee allerdéngs huet een den Androck, datt net ëmmer ganz kloer ass, wat ween drënner versteet. Ganz oft gëtt Informatioun mat Bedeelegung verwiesselt, woubäi d'Informatioun fir eis just d'Basis ass fir eng Bedeelegung. Ganz oft gëtt, fäerte mir och, dass d'Plus-valuen net wierklech erkannt ginn, dass et zwar esou eng These ass, déi sech iergendwéi Gott sei Dank verankert huet, mee dass d'Bewosstsäin, dass ee wierklech, wann een d'Leit fréi abennt, ganz fréi an e Prozess, ee méi Meenunge kritt, ee méi en offene Prozess kritt, een et virun allem eppes erreecht, wat esou wichteg ass, dass ënnerschiddlech Leit vun ënnerschiddleche Borden hir Argumenter austauschen a vläicht sech an deem aner kënnen afillen a seng Meenung dorophin och vläicht änneren. Vläicht een, deen net wollt, dass eppes reklasséiert gouf. gouf an engem PAG bemol dat richteg fënnt an ëmgedréint, sech openeen zoubeweegen, aner Argumenter kenneléieren. Wat mir elo kucken, wat am Ablack geschitt, dann ass ebe Sidré wier Biergerbedeelegung, mee parallel gëtt am Kader vun der Reform Simplification administrative deelweis de Contraire awer och an de Raum gestallt, nämlech et soll méi séier goen an duerfir Biergerrechter ageengt. Mir sinn iwwerzeegung, dass et net méi séier geet, mee bon, et sinn awer déi zwou Stëmmen, déi sech am Ablack breet maachen. Dorëmmer wëllen dann och meng Fro elo dréinen, an déi eng geet awer op den nationalen Niveau un den Här Mehlen. Et gëtt jo eigentlech zënter Joren zu Lëtzebuerg iwwer en Zukunftsdësch geschwat. An enger Ëmfro vum Mouvement, déi mer haut och verëffentlecht hunn, schwätze sech all Parteie fir esou en Zukunftsdësch aus. Mee et ass eigentlech jo awer onkloer, ëm wat e wierklech soll goen a virun allem, wéi e soll organiséiert ginn. Wann een den Här Juncker heiansdo héiert, dann huet een den Androck, eng erweitert Tripartite wär en Zukunftsdësch. An eisen Aen net, an Ären, Här Mehlen. Oder et solle bilateral Gespréicher sinn, den Här Juncker an Acteuren an dono, oder den neie Premier vläicht, an dono géif e Resumé gezunn, ech weess et net. Onkloer ass och d'Basis vum Zukunftsdësch. Gëtt sech einfach zesummegeschwat a gebabbelt oder sollen do nei Donnéeën op den Dësch kommen? Här Mehlen, wéi geséicht Dir deen Zukunftsdësch vun der Thematik hier a wéi soll en Ärer Meenung no organiséiert ginn? Ech muss fir d'éischt agestoen, datt ech ni e grousse Frënd vun där Iddi war, well ech fäerten, datt no dem däitsche Spréchwuert zu viel Köche verderben den Brei zwar ganz vill diskutéiert gëtt, mee konkret net ganz vill derbäi erauskënnt. Ech mengen éier, datt een den Débat soll thematesch no Themen organiséieren an Ech menge mer kennen jo déi grouss Themen, déi de Moment diskutéiert ginn, is Finanzproblemer, de Schoulproblem an esou weider. Wa mer dat alles zesummen diskutéieren, lo kënne mer driwwer schwätzen, wat fir eng Gruppe wëlle mer do ronderëm den Dësch, ech mengen do gi mer och nach vläicht eens ginn, awer ech fäerte ganz, an ech hunn a menger laangjäreger Zäit, wou ech an der Chamber war, déi Debaten do och vill erlieft, A wann driwwer war, dann ass et erëm viru gaange wéi virdrun. Mee wien Ech ass och mengen, et mer, soll wann een, Der et vu soll een mer d'Leit schwätzt, mat Här an Mehlen, gelift. wann Der vu mer schwätzt, wien ass de mer? Wa mer eis zesummesetzen, wien ass dee mer? Dat ass jo vläicht déi éischt Fro, oder net? Gutt, Och. normalerweis misst d'Regierung jo esou eng Initiativ huelen, wann, wa se dee Besoin huet. Ech gesinn net Zu séier der d'Chamber, mee mer hu jo och an der Chamber schonn Hearinge gehat, ech mengen Dir selwer waart jo och x-mol derbäi, ass do tatsächlech das Ei des Kolumbus fonnt ginn? Ech weess et net. Ech fannen, déi Problemer, déi mer ze léisen hunn, da soll ee se wierklech op een Thema begrenzen an da kucken, wou sinn d'Acteuren, déi do matzeschwätzen hunn. Okay, ech fuere méi séier, dann hu mer och Zäit fir Diskussioun nach e bëssen. Här Roth. Boah, Dir wonnert Iech elo net, wéi eng Fro Dir gestallt kritt, well grad d'Erstelle vum PAG zu Mamer huet jo vill Debatten ausgeléist. Ech mengen, et gereecht engem jo nëmmen zu Éier, wann ee bereet ass, Konklusiounen aus deem Match ze zéien, Wat ass gutt gaangen, wat ass schlecht gaangen? Géing een et nach eng Kéier esou maachen? A mir wollten Iech eigentlech froen, Ob Dir net den nächste Gemenge géingt empfuelen, déi nach am Prozess vum PAG dra sinn, fir ze soen, Bannt d'Leit ganz fréi an, dass mer vun Ufank u kënnen en Echange doriwwer hunn, wéi eis Entwécklungsperspektive vun der Gemeng sinn, wéi vill wëlle mer wuessen, wéi vill net, wou solle mer wuessen, dass een d'Leit un den Dësch bréngt, dass se am Virfeld agebonne ginn, jo, fir iwwert d'Entwécklung vun der Gemeng ze schwätzen, amplaz dass eben déi Prozedur ass, wou se just gemäss Prozedur zum Schluss agebonne ginn, wou eigentlech wéi d'Gesetz et och virschreift, d'Leit just nach kënne Reklamatiounen abréngen. Also opgrond vun Ärer Erfahrung mat Distanz ass wahrscheinlech nach laang net méiglech, an awer leet Der net Ären aner Kollegen un d'Häerz, jo, dorauser ze léieren an et vläicht an Zukunft d'Leit méi fréi anzebannen? Zwou Saachen. Et gëtt e politeschen Niveau an et gëtt en administrativen Niveau. Dat ass dee prozeduralen Niveau. Dee politeschen Niveau, Do muss ee soen, datt, wann Der de Mamer PAG uschwätzt, schonns zumindest vun enger Partei gesot ginn ass, wou sollt an de Wahle virun zwee Joer, wou sollt lotisséiert ginn. Déi hat 42 Prozent vun de Wielerstëmme kritt. Dat ass an der Schäfferotserklärung erëmgeholl ginn an dunn ass dat och den Leit an deenen eenzelen Uertschaften virgestallt ginn. An dorops hin ass lech d'Prozedur ulafe ginn. Dat heescht, eng Informatioun war schonn um Niveau politique. Dir kënnt zwar net Wahlresultat als Participatioun soen, oder? Sorry, datt ech drafalen, mee et ass awer wierklech. Dat ass net eng Participatioun, mee dat ass eng demokratesch Legitimitéit, wann een eng, dat ass eng demokratesch Legitimitéit, wann een op esou engem sensibele Punkt de Leit seet am Virfeld, mir wëllen dat do an do maachen. D'Prozedur, soen ech Iech, géing ech net méi, géing ech net änneren, well et ass eng Prozedur, déi vum Législateur virgesinn ass. An ech giff net déi Prozedur aneschtes maachen, esou wéi se am Gesetz ass, fir allen Intervenanten déi selwecht Rechter ze ginn. Ech soen lech awer riicht eraus, Dir frot mech, Wat giff Der den anere Buergermeeschteren recommandéieren? Also mat deem dote Gesetz ze mengen, giffen an deenen 100 Gemengen an enger absehbarer Zäit d'PAGe vu Grund um, dat ass jo de Wëlle, geännert ginn, dat ass eng Utopie. Well ech soen Iech, wat déi aner Buergermeeschter op Basis vun dem Beispill Mamer maachen, déi loossen en einfach leien. An dat fannen ech schued, well mer dann dem Grondproblem vun enger Upassung vun den allgemenge Bebauungsplangen, well mer deen net Rechnung droen. Wann Der meng perséinlech Meenung frot, da soen ech Iech, dass dat Bescht wier, Et géing een déi Prozedur vu 37 respektiv vun 2004, dass een, wann ee seet, ech wëll elo e Lotissement maachen op enger bestëmmtener Plaz, ech hunn och do, sief et e Lotisseur oder en Accord vun de Proprietären, fir dat ze maachen, dass een dat punktuell mécht, well dann limitéiert een dat an et gëtt net eng Verfälschung vun engem Débat, dee seet, mir, déi wëllen de Perimeter do an do opmaachen, well de Perimeter den allgemenge Bebauungsperimeter opmaachen. Konkret um Terrain geet dat souwisou licht herno mat engem Deelparzelléierungsplang. Ech mengen also, dass déi Prozedur, soen ech Iech éierlech, vläicht gutt gemengt ass an der Zilsetzung, mee ze komplizéiert ass an der Ëmsetzung, mat dem Resultat, dass op Base vu Mamer, dass ganz wéineg Buergermeeschteren hir allgemeng Bebauungspläng an deem. Nach eng ganz kleng Réckfro, Et gëtt jo déi Étude préparatoire, déi gëtt ganz am Ufank vun der Erstellung vum PAG erstallt. An an där Étude gi jo Entwécklungsperspektive verschiddener als Optioun fir d'Gemeng duergeluet. Dat ass eng Phas, wou een nach net iwwert de Reklassement vun dëser oder där Parzell schwätzt, mee wou een einfach schwätzt, Wou soll eis Gemeng hin? a wou verschidden Entwécklungoptiounen um Dësch leien. Wär et dann awer net D'Gesetz schreift et net vir, mee all, ech mengen, vill, d'Informatiounsversammlungen sinn och net ëmmer all virgeschriwwen. De Politiker, de Responsabelen ass sou méiglech, iwwert gesetzlech Virgaben erauszegoen, soss wäre mer jo ellen drun hei am Land. Mengt Der net, et wär dann do awer trotzdem glécklech? Nee, nach ëmmer net, mat de Leit ze schwätzen. Also ze mengen, ze mengen, ganz éierlech, Dir kënnt schematesch oder mat enger Décisioun festleeën, wat den Entwécklungspotenzial vun enger mëttelgrousser Gemeng ass. Dat ass net méiglech. Net nëmmen d'Potenzial, de Bebauungsplang ass jo net nëmmen, bon, okay. Dat Zweet ass d'Étude préparatoire. Dat ass en abstrakt Dokument, dat kënnt Der selbstverständlech mat de Leit diskutéieren. Ech soen Iech awer och, wa Biergerbedeelegung, dat kléngt gutt an deem Fall, mee wann Dir d'Leit diskutéiere loosst, ob elo sollt op där lénkser Säit oder op där rietser Säit lotisséiert ginn am Virfeld, da soen ech Iech, da sëtzen herno déi duerch, déi am haartsten op géint deen een oder fir deen anere Projet jäizen. Dat, ech weess, datt dat fir Iech keng zefriddestellend Meenung ass. Ech soen Iech just d'Meenung vun der Realitéit an ech hunn dat elo, ech sinn, ech sinn ee vun den Dingschteelsten, wann net den Ding, nee de Jempy Klein ass nach méi Dingschteelsten, Proporz-Gemengebuergermeeschter, Meng Erfahrung ass déi, dass et am einfachsten ass, wann Der sot, mir maachen e Lotissement do, et stellt een dat Lotissement vir an da loossen déi Bierger, déi direkt concernéiert sinn do, loossen hir déi hir Awänn gelten. Well dat hëlt déi ganz Polemik vun deem Ganzen ewech. Ech weess, Dir kënnt net mat mer d'accord sinn, mä d'Praxis A Wonschdenke läit an esou Saache wäit auserneen. Also d'Sentence, ech wéi se sech géing d'Ronna fir d'éischt fäerdeg maachen. Ech selwer muss mech och e bësse moderéieren. Déi lescht Fro, geziilte Fro, déi mer den Owend hätten, dat wär un de Vertrieder vun der PED. Et ass jo esou, datt am Kader vun der Simplification administrative elo och vill gesot gëtt, et misst méi séier goen. Duerfir missten ëffentlech Prozedure gerafft ginn an zum Deel och Intérêten aus vun der Ekologie vläicht e bëssen zeréckgestallt ginn. Et geet souguer esou wäit, datt zum Deel gesot gëtt, och d'Gemenge solle manner Interventiounsméiglechkeeten hunn. A bestëmmte Fäll gëtt a Fro gestallt, ob eng Gemeng nach muss eng Baugeneemegung ginn, fir dass eng Regierung méi séier kann eng Obligatioun ëmsetzen. Wat haalt Dir dovun? Bréngt eis dat an Ären Ae wierklech weider? A läit et wierklech un de Matsproochrechter vun de Leit, datt et esou laang dauert, bis zu Lëtzebuerg e Projet zu Potte kënnt? Also ech muss éierlech soen, ech kann do net honnertprozenteg matschwätzen. Ech hu meng Meenung dozou, mee ech kann net honnertprozenteg matschwätzen, well ech net esou laang an der Politik si wéi déi aner, wou hei um Dësch sinn. Ech ka just déi Meenung vertrieden, wou d'Leit dobausse vertrieden, wann s de mat hinne schwätz. An do ass et einfach esou, datt wann s de lénks a riets muss effektiv hin an hier lafen, fir deng Prozedur, fir deng Genehmegung hei an deng Genehmegung do ze kréien, dass dat einfach hautzedaags vill ze vill laang dauert an déi Joren an déi Jore wou, wou, wou laanscht ginn a wou s de dech ëmmer frees, firwat ass dat. Mee läit dat un de Matsproochrechte vun de Bierger an Ären Aen? Nee, nee, absolut net. Dat ass, dat ass eng, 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 eng Direktiv, déi op de Gemenge respektiv bei, beim, beim Stat esou virginn ass. D'Fro ass, wat kënne mer maachen, fir dass et méi séier geet? Ja, wat mengt Der? Dass einfach verschidde Ministèren éischtens emol besser misste matenee kollaboréieren, besser matenee schwätzen. Hu mer einfach nëmmen de Wirtschaftsministère, wou wann deen e grousse Fësch u Land zitt, wou mat hei op Lëtzebuerg kënnt, an deen huet sech da mat engem anere Ministère an den Hoer, oder dat dauert dann Éiwegkeet, bis dass do dann d'Genehmegungen ausgestallt ginn, bis deen un däerf fänke mat bauen. Do ënnert ënnert sech selwer musse se musse sech einfach emol eens sinn, fir dass dat vill méi séier weidergeet an dass mer do keng Zäit verléieren, well am Endeffekt verléiere mer doduerch Aarbechtsplazen, déi ee vill éischter hätt kinnte mat erabréngen. Gutt, da sot ech Merci. Da maachen ech d'Ronn op. Dat éischt, wat wierklech scho laang de Fanger gewisen huet, war d'Sam Tanson, dann den Här Jacoby. Et ass jo gutt, dass nach eng Interventioun dotëschent war, da konnt ech mech e bësse berouegen. Ech probéieren och elo fein ze bleiwen an net ze vehement ze ginn, mee ech mengen, de Gilles Roth an ech, oder de Gilles Roth an déi gréng Partei hunn eng ganz aner Vue vun der Saach. Déi, déi Vue, déi elo hei duergestallt gëtt, dat ass an eisen Aen e bëssen eng, also eng immens réckstänneg Vue vun, vun der Politik en tant que telle. An dat ass och dat, wat sech am Fong um Terrain, an de Jemp Weydert aus der Gemeng, Conseiller vu Mamer sëtzt jo och do, gewisen huet. Dat heescht, souguer d'Conseillere kruten, souwäit ech mech elo erënnere ka, just 6 Deeg, fir déi ganz Dokumentatioun anzekucken. Also dat heescht, mir schwätzen hei emol net vu Biergerbedeelegung, mir schwätzen iwwerhaapt emol vu Bedeelegung vun de, vun den Éluen, déi, déi och iwwerhaapt net mat agebonne gi sinn. An ech sinn net domadder averstanen, dass, dass do just 3 Leit, déi vläicht concernéiert sinn, kënnen iergendwéi Matsproocherecht hu wat en plus, Dir gitt jo wierklech op den, d'Konditiounen, déi a minima vum Gesetz festgeluecht sinn. An Dir applizéiert wierklech de strikte Minimum. An wann Der, da maacht Der eng Biergerversammlung a wann dann d'Leit ufänken ze diskutéieren, da sot Der zu de Leit, et hätt souwisou kee Wäert, datt se géinge matdiskutéieren, well et wier do decidéiert. An dann, da wiert Der Iech géint all, géint all Awänn. An mir menge wierklech, datt dat net de richtege Wee ass an datt et aner Méiglechkeete gëtt an datt et immens produkt, ech mengen, d'Blanche huet et virdru gesot, datt, datt een, datt ee kann, dass een och, dass een net ëmmer Recht huet, dass een, dass och Leit, déi net direkt niewendru wunne kënnen eng ganz gutt Vue op eng Saach hunn, dass déi Leit, déi direkt concernéiert si vun engem Quartier, kënnen vill, vläicht vill besser wësse wéi de Politiker, wat schéin ass fir hire Quartier, wat sech fir hire Quartier, wat fir hire Quartier ubruecht ass. An do ginn et mëttlerweil esou vill Moyene fir kënnen en Dialog mam Bierger ze féieren, dass een net sech muss hannert deem ech maachen dat elo vun uewen erof verstoppen an dass een dat kann och aneschters maachen. A virdrun ass e bëssen op d'Gemeng Lëtzebuerg geklappt ginn a Saachen Transparenz. Ech wollt just nach eng Kéier redresséieren, de Mentalitéitswiessel, dee muss souwuel bei der Politik wéi bei de Beamte stattfannen, an dass en an der Politik an der Stad Lëtzebuerg stattfënnt an dass d'Stad Lëtzebuerg net decidéiert huet, de PAG leien ze loossen. Dat huet sech nach haut am Schäfferot confirméiert. Wou decidéiert gouf, datt eng richteg Biergerbedeelegung fir d'Etablissement vum PAG vun der gréisster Stad am Land géing gemaach ginn, mat mam Här Zeller, deen Der jo kennt, well Dir e selwer schonn heihinner invitéiert hutt. Dat heescht, bon, Detailer, déi wäerten an der nächster Zäit public gemaach ginn, mee wou dat wierklech mat de Leit diskutéiert gëtt an de Quartieren. Dat heescht, dat ass méiglech. Dat ass net méiglech, net nëmme méiglech beim PAG, mir maachen dat och elo beim Etablissement vum Budget fir 2014, wou de Budget opbereet gëtt, fir datt e verständlech ass fir den normal Stierflechen, op den Internet gesat gëtt, wou d'Leit kënne. kënne matdiskutéieren. Mir hunn dat elo gemaach bei der Modifikatioun vum Vëloskonzept, wou eng 80 Leit matdiskutéiert hunn. Mir hunn de Fix my Street, wou, voilà, ech mengen, et ginn honnerte Méiglechkeeten, dat ze maachen, d'Leit mat anzebannen, net just Politik vun uewen erof ze maachen, fir datt d'Leit sech och, zemools an de Gemengen, dat ass grad do, wou d'Biergerbedeelegung wichteg ass, wou d'Leit kënne matdecidéieren, wéi hir Quartieren, wéi hir Stad ausgesäit. Ok, ech halen op, ech halen op. Den Här Jacoby an, jo, dann de Justin Turpel, dann den Här Clement an dann den Alex Bodry. D'Stad Lëtzebuerg ass och net vill méi transparent wéi eise Krichsministère, deen och nach kengem erkläert huet, firwat Steiersue verwent gi si fir Bommen a Libyen ze bezuelen. Mee och an der Stad Lëtzebuerg mussen déi lokal Interesseveräiner hannert all Informatioun hierlafen, wa se héieren, zoufällegerweis, do wär iergendeppes geplangt. An et ass onheemlech schwiereg, dann un Informatiounen ze kommen. An dat ass eppes, an dat kann ech jiddwer Sektioun vun der biergerlecher Eenheetspartei garantéieren, dat ass eppes, wat Projete verzögert. Well wann een net vu virenan wëllt informéieren, dann huelen d'Leit sech natierlech all méiglecht Asprochsrecht, wat hinnen nach bleift. fir sech da bemierkbar ze maachen. A wann een iergendeppes hei an deem Land wëllt am Bauwiese beschleunegen, da musse Projete vun Ufank un un all Leit, déi dovunner vu wäit oder vun no betraff sinn, muss vun Ufank un breet informéiert ginn. Da geet et méi séier. Wann d'Leit vun Ufank u kënne matschwätzen. Ok, de Justin Turpel. Zwou Bemierkungen. Ech mengen, dat wat wichteg ass, dat ass dat wat eingehend gesot ginn ass, Wat ass iwwerhaapt Biergerbedeelegung? An ech héiere esou dacks, och vum Buergermeeschter vun der Stad Lëtzebuerg, Mir bedeelegen dach d'Bierger, Mir mir hunn musse se zwar oppassen, datt mer net ze hunn vill se d'Stad elo, informéiert. dat Nee, ass nee, jo eng d'accord, mee national just sinn awer Beispiller, déi An och awer, net ze vill Mamer do, oder? nee, et sinn awer Beispiller, déi zielen. Ech wëllt just un deem Beispill kloer maachen, Wann een d'Bierger iwwer eppes informéiert, ass fir mech keng Biergerbedeelegung. Biergerbedeelegung geet emol nach net u bei der Consultatioun. En Hearing, dat ass eng Consultatioun. Dat ass fir mech och nach keng Biergerbedeelegung am eigentleche Sënn vum Wuert, wéi se de Moment, wéi se eigentlech geduecht gëtt. D'Biergerbedeelegung besteet doranner, datt een d'Bierger an d'Entscheedungsprozesser mat abezitt, an zwar net eréischt zum Schluss duerch e Referendum, mee dès le stade de l'élaboration, wéi et eigentlech heescht, dat heescht vun der Ausaarbechtung un, wou och Zwëschenoptioune musse kënnen diskutéiert ginn, ausdiskutéiert ginn. Déi Zwëschenoptiounen, déi kënne sou, sou oder sou sinn, A, B, C, a muss een se domat abezéien. An ech mengen, de PAG ass wierklech e gutt Beispill, wou een et ka maachen, wann ee wëll, och wann d'Gesetz et net bindend virschreift. An dat, wat beim PAG op jidde Fall Sënn mécht, fir an enger Biergerbedeelegung ze diskutéieren, dat sinn déi Options stratégiques. A wat sinn d'Options stratégiques? Fir mech sinn d'Options stratégiques, datt een iergendwann awer emol eng Kéier glo-, dat se net, wéi een herno Terraine reklasséiert, wéi mir ëmmer gesot kréien, et kënnen dat net maachen, well soss giff Spekulatioun mat den Terrainen. Mee d'Option stratégique ass zum Beispill, Wéi wëlle mer d'Verhältnis vu Wunnengen zu Aarbechtsplazen? Wéi wëll, wéi vill Verkéier wëlle mer? Wéi vill Individualverkéier? Wéi wëlle mer, datt eis Quartieren ausgesinn? Wat wëlle mer? Commerce de proximité an esou weider. Ech schléissen dat dann of. Déi Saachen, déi kann ee wierklech iwwer eng Biergerbedeelegung maachen. A mir krute bis elo an der Stad, muss ech awer soen, bis elo Nee gesot. Et war gesot, et géif eng Quartiersversammlung gemaach ginn, wou d'Leit doriwwer géifen informéiert ginn, wou se hir Meenung kéinte soen. Ech si frou, wann dat sech ännert. Ech si Looss ganz dech kloer, nee, ech si iwwerraschen. ganz kloer frou, wann dat sech ännert, well Okay, mer hunn dacks da diskutéiert a mer krute bis elo ëmmer Stopp, Nee Justin, gesot. éierlech, du hues immens och scho virdrun bëssen. Sven Clement. Bon, ech mengen, et wonnert elo kee wann d'Piratepartei sech och dofir ausschwätzt, datt et net nëmmen eng Informatioun, mee eng richteg Bedeelegung muss ginn. Eng richteg Bedeelegung gesäit fir eis esou aus, datt se institutionaliséiert gëtt an de Prozeduren, déi et haut scho ginn. Bis dat gemaach ass, ass all Buergermeeschter am Kader vum Gesetz fräi, fir iwwert de Kader vum Gesetz erauszegoen an ze soen, ech bedeelege meng Bierger awer. Sachant que, datt natierlech herno de Gemengerot an de Schäfferot déi Décisiounen huelen, mee eng Bedeelegung ass definitiv méiglech, och mam bestehende Gesetz. An ech géif all Buergermeeschter, dee grad bei de PAGen um Ausschaffen ass, opfuerderen, dat dann och tatsächlech zäitno säit dem Ufank vun der Prozedur ze maachen, sou datt d'Bierger tatsächlech net nëmmen informéiert ginn après coup oder wa souwisou déi wichteg Décisiounen scho geholl ginn, mee datt tatsächlech all Bierger ka matschwätzen. A fir d'Ängschten ze huelen, ech mengen net, datt all Bierger, dee kéint matschwätzen, och wäert komme fir matzeschwätzen, well och dat verlaangt jo e gewëssenen Asaz an deen ass leider, an dat muss ech dann e bëssen deploréieren, net ëmmer esou staark do, wéi ee sech dat vläicht wënsche kéint. D'Zil ass jo op Leit zouzegoen. Här Bodry, Dir hat Iech gemellt. D'Sam huet alles hei gesammelt. Ech dat schéinst Stéck aus senger Sammlung eraus. Ech mengen, et ass en Equiliber ze fannen do. Ech mengen, et ass jo d'Suerg effektiv, versteet een, och an Zäiten, wou jo och verlaangt, dass awer nach Investissementer getätigt ginn, dass een net d'Leit decouragéiert eigentlech fir dat ze maachen, well se wëssen, elo stinn 10 Joer viru mer, ier et esouwäit ass, ier ech kann eigentlech ufänke mat ze bauen. An esou Beispiller ginn et, ouni dass emol onbedéngt Feeler ze siche sinn an deene Prozeduren. Dat ass esou gelaf. Et brauch jo och heiansdo Zäit fir fir Choixen ze huelen. An op der anerer Säit muss ee menger Ansicht no an engem Rechtsstaat awer och, Op där enger Säit sinn ech och éischter der Meenung, d'Leit ganz fréi abannen, wann d'Alternativen ze decidéieren hunn, wann déi grouss Optiounen ze huele sinn, schéngt mir wesentlech ze sinn. An dann kënnt natierlech mäi Reflex als Jurist, dee seet, jo, mee herno, wann natierlech de Projet genau bekannt ass, muss en natierlech och deem, dee sech a sengen, elo wou e gesäit, wou et definitiv wier, a sengen direkte Rechter affektéiert sinn, deem muss natierlech och nach d'Méiglechkeet ginn, dogéint ze reklaméieren an eventuell och de Rechtswee ze maachen. Bon, ganz éierlech, wéi mer elo déi dote Suerg, eng Planung am Virfeld relativ op breet Been ze bauen, eng breet Diskussioun ze hunn, dat koppelen mat weider Bäibehalen awer vu Rechtsaspréch, déi musse méiglech bleiwen, wann déi direkt Interesse wierklech vun enger Persoun tangéiert sinn, déi kënne mer an engem Rechtsstaat net ausschléissen, gläichzäiteg ze gewährleeschten, dass awer de Projet méi schnell geet bis elo. Dat gëtt net net evident. Dofir mengen ech, dass mer effektiv méi mussen an déi Richtung goen, fir eis eng Rei vun allgemenge Regeln ze ginn, Normen ze ginn, déi ze respektéiere sinn, dass eigentlech nëmmen an esou engem Ëmfeld, wann dee besteet, wou een och kann dono soen, bon, da kann een och d'Autorisationsprozedure menger Ansicht no vereinfachen. Nëmmen dann sinn ech och der Meenung, dass dat, wat bei eis am Wahlprogramm steet, dass le silence de l'administration vaut après deux mois, trois mois vaut consentement, nëmme ka gëllen. Dat kann nëmme gëllen, wann een dann net an e rechtsfräie Raum fält, dass dann net ee kann egal wat wat dohinner bauen, mee dat kann nëmme gëllen, wann Norme bestinn, wann also kloer ass, dass déi Norme musse respektéiert ginn, well soss kann deen dote System net fonctionnéieren. Et ass jo x-mol probéiert gi vun iterative Regierungen, fir do eppes anzeféieren, mee ech mengen, et muss een do fir d'éischt, d'Grondlag muss anescht sinn, d'Ëmfeld, d'normativ Ëmfeld muss kloer sinn an da kann en an esou e System eragoen. Ech mengen, Dir musst bal mam Här Lux schwätzen, well Här Lux huet gesot, de Silence vaut accord géing nëmme gëlle fir Saachen, wou keen Drëtte befaasst war, wéi Liften. An et wär en Iertum am Programm, dat wär net ausformuléiert. Den Här Lux huet seng Stellungnam virdu mat mär ofgeschwat. Déi war awer esou. Jo, nee, et ass an der Rei. Mir hu gesot, et mussen, et mussen, et mussen Normen do sinn, wat net, also eise Programm ass net esou ze liesen, datt an alle Fäll dat do sollt gëllen. Et ass evident, wa Rechter vun Drëtter, déi si jo tangéiert, wann op eemol keng Normen do sinn. Wéi solls de dech wiere géint iergendeppes, wann keng keng Norm besteet? Dat ass dat ass jo onméiglech. Duerfir muss d'Ëmwelt fir d'éischt do an da kann een an esou e System do eragoen. Ech wollt awer e Wuert soen och nach. Dat ass gutt. Ech ginn am Sam seng Sammlung hei zou. Claude Meisch. Jo, et ass scho gesot ginn, datt d'Biergerbedeelegung, wa se offréiert gëtt, da muss de Bierger och wëllen. Heiansdo sëtzt en och eleng do. Et ass och vläicht eng Fro vu Kultur a vu Gewunnecht. An Wann ee mol hei souguer dohinner gaangen ass, dat huet een herno d'Gefill gehat, dat huet näischt bruet, da verstinn ech och, datt ee vläicht net méi, net méi erëmkënnt. Op där anerer Säit, Biergerbedeelegung, jo, déi gewielte Politiker allerdéngs musse finalement awer och nach ëmmer hir Responsabilitéit behalen an och wouer kënnen, kënnen huelen. D'Demokratie muss och nach, nach fonctionnéieren a mer däerfen och bei der Biergerbedeelegung de Politiker net nëmmen an de Rôle vun enger, vum Moderateur drängen, dee sech herno do soe léisst, wat en da finalement muss, muss maachen. Ech mengen och, datt dat gutt zesummegeet. Meng Erfahrung weist, datt een am mannste Widderstand huet, wann een am éischten un ass a probéiert wierklech mat Zäit och ze erklären, wat ee, wat ee wëll, a richteg erkläert, wat ee, wat ee wëll, an datt d'Reaktioun am heftegsten ass, wann ee ganz spéit eréischt mat engem Projet kënnt. Ech hu béid Erfahrunge gemaach. An ech mengen, ech weess, wat ech, vu wat ech do schwätzen. Ech wollt eng Kéier e Pompjeesschapp einfach esou deplacéieren a mir hate gemengt, do bräicht ee keen, keen ze froen. A mir hunn awer och scho Lotissementer vu 600 Appartementer duerchkritt, wou net eng eenzeg Reklamatioun do war, ganz einfach, well mer mat Zäite mat de Leit ronderëm driwwer, driwwer geschwat hunn. E Wuert vläicht zum Dialog um nationale Plang. Zukunftslech ass, ass gefall. Et ass dat, wat mer elo brauchen. Mer musse kucken, datt mer an deem klenge Land hei nees zesumme kënne schwätzen, zesumme gemeinsam Intérêten erëm kënnen erkennen, zesummen och mol erëm eng Kéier vläicht eis op eng Linn kënnen aschwiere fir eng Rei vu Joren, fir d'Land no vir ze bréngen an aus enger Rei vu Problemer erauszekommen. De Lëtzebuerger Modell, dee fir Krisenzäiten eigentlech erfonnt ginn ass, dee gräift elo net méi an der Kris. En ass klinesch dout, op d'mannst zanter der Tripartite vun 2010. An ech mengen, datt wierklech eng nei Regierung do eng grouss Responsabilitéit huet, fir do d'Acteuren am Land nees zesummenzekréien. Do gëtt oft geschwat, Ass de Modell vun der Tripartite iwwerhaapt nach deen richtege? Musse mer net méi opmaachen? D'Parlament ass scho e puermol gefrot ginn, wëllt Der dann net och do derbäi sinn? D'Zivilgesellschaft huet sech emol déi eng an déi aner Kéier an d'Spill bruet. Ech mengen, datt fir d'Tripartite an déi klassesch Tripartitstheme gëtt et schwéier, dat bedeitend méi opzemaachen, mee et brauch ee vläicht Ronnen niewendrun, ob mer se elo Zukunftsdësch nennen oder wéi och ëmmer, fir awer och iwwert dat Kuerzfristegt eraus kënnen ze diskutéieren, ze thematiséieren, d'Leit ze sensibiliséieren iwwert d'grouss Erausfuerderungen, déi virun eis leien. Wat do och wichteg ass, ass ganz besonnesch awer och, datt mer an den nächste Méint eigentlech, am nächsten hallwe Joer e Konsens kréien iwwert d'Situatioun, iwwert d'Zuelen, iwwert d'Analys, wou mer stiechen an iwwert d'Erausfuerderungen. Well wann de Lëtzebuerger Modell haut net méi fonctionnéiert, dann ass dat jo och nach ëmmer doduerjer bedéngt, datt jidderee momentan seng eegen Interpretatioun huet, seng eege Chifferen huet. Deen ee seet, et gëtt ganz schlecht, deen anere seet, et geet genial gutt. Nach e ganz kuerzt Wuert, just nach e ganz kuerzt Wuert zur Simplification. Et ass ganz interessant, ech verspriechen dat. E ganz kuerzt Wuert just zur Simplification administrative an zu der Angscht, datt do d'Asprochrechter vun eenzelne Bierger, vun Associatioune kéinte beschnidde ginn. Ech mengen, datt een do e Konsens ka fannen, datt ee méi Effizienz kann an Autorisatiounsprozedure kréien a gläichzäiteg awer dem Bierger an och Associatiounen hir Rechter kënne gewährleeschten. Et muss net jiddereen e puermol kënnen Recours huele géint iergendeppes. An et nach just e Beispill, Ech hunn, ech hunn erlieft, ech hunn erlieft, datt och déi Rechter, déi existéieren, heiansdo kënne mëssbraucht ginn. Vu datt deen ee Promoteur den Terrain net kritt huet an dee reklaméiert dann x-mol géint deen aneren, deen den Terrain kritt huet, datt de Projet finalement awer näischt soll ginn. Ech kann Iech esouguer e Beispill nennen, wou huet misse Geld bezuelt ginn, bis dee säi Recours zeréckgezunn huet. Dann hu mer och d'Perversioun vu sou enger Bedeelegung. Ok, merci. Sou, da géing ech elo opmaachen fir Froen aus dem Sall, wee nach Courage huet, zu dëser Stonn eng Fro ze stellen. Jo, de Jemp. Wann, jo. Ech mengen, Här Roth, déi Fro geet un Iech. Nee, ech wëll fir d'éischt emol eng allgemeng Remarque maachen. Et ass mer opgefall, dass vill diskutéiert gétt ëm d'Simplification administrative mat der Zäit an alles. De Mamer PAG, déi legal Prozedur huet 6 bis 7 Méint gedauert, Här Roth. An de Schäfferot huet 6 Joer dru geschafft. Wou kënne mer elo Zäit gewannen? Der éischter Phas oder bei der zweeter? Dir hutt och geschwat vun Informatiounskultur an Informatiounspflicht. Ech war erstaunt, dass Der fir déi zwee sidd, well wann een Informatiounskultur pflegt, da brauch een am Fong keng Pflicht. Ech sinn als Conseiller elo gewuer ginn, dass ech fir Joren Taxe gestëmmt hunn, déi net approuvéiert goufen. Ech muss zwar oppassen, dass et kee Mamer Nee, dat ass kee, dat ass allgemeng. Ech mengen, aner Conseilleren hu sech och beschwéiert. Ech hu beim, ech hu beim Distriktskommissar ugeruff, mir hu Bréiwer geschriwwen un den Inneminister, an alleguer soe se, jo, et läit um Schäfferot, et läit um Schäfferot. Dat heescht, et ass keng Pflicht do, a well och keng Kultur do ass, ginn d'Gemengeréit näischt gewuer. An ech mengen, duerfir misst dat éischter sinn, dass effektiv d'Pflicht agefouert gëtt an dass, wann iergendeng Décisioun, déi de Gemengerot geholl huet, Dass dann awer och alleguer déi, déi d'Décisioun geholl hunn, doriwwer informéiert ginn. War éischter e Constat, géing. Jo, den Théid wëll nach eng Fro stellen. Ech huelen een anert Beispill, net e PAG-s-Beispill. Ech huelen d'Beispill Kommodo, Findel. Do war fréier, ass gesot ginn, nëmme wann der 200 Meter oder ech weess net wat d'Saach war, vun dem, vun dem Projet ewech wunnt, dann hutt Der d'Recht Asproch anzeleeën. Ech mengen, dat ass duerch Jurisprudenz, ass dat, mengen ech, an der Zwëschzäit geännert ginn. An zu Recht! Ech hunn als Bierger och d'Recht, iwwer déi allgemeng Orientéierung vun enger Gemeng mat kënnen ze diskutéieren. Ech sinn e Bierger à part entière. An. Och wann dat net just niewent mir ass, e Projet industriel oder autre, dat ass jo egal, dann hunn ech d'Recht, meng Meenung kënnen ze soen. Ob déi berücksichtegt gëtt oder net, ass eng aner Saach. An ech fannen et eng onwahrscheinlech réckstänneg, wéi ee gesot huet, Iwwerleeung, fir alles op déi legal Prozeduren ausschliisslech ze reduzéieren. Ech fannen, den Här Bodry huet Recht, dat déi legal Prozeduren, dat déi eng normativ, en normative Wäert hunn, dat ass indiscutabel. Mee mir sinn am 21. Joerhonnert an ech mengen, iwwert all prozedural an normativ Saachen eraus muss e Bierger an enger offener Gesellschaft och kënnen eppes soen zu enger allgemenger Entwécklung, ech mengen net nëmmen um kommunalen Plang, ech wëll dat guer net dorop reduzéieren. Dat war och e Statement. Ech wëll och just soen, dass erwisenermoossen d'Zuel vun de Recoursen ofhëlt, wann eng fréi Abannung ass. Ganz einfach, well d'Leit den Androck haten, et wär awer propper gelaf a se konnte matschwätzen. An dann hëlt d'Zuel vun de Recoursen drastesch of an da gëtt och vill Zäit gewonnen duerch vermidde Recoursen. Et ass e Fakt. Den. Den Alex Bodry huet an de Gilles Roth, ass egal, an Ganz kuerz einfach, wat ech einfach vun der Experienz elo, net vu Mamer, net aus der Stad, mee vun Dilleng einfach festgestallt hunn, esou awer Erliefnisser, déi mech markéiert hunn, well ech eigentlech net domat gerechent hat. Dat weist mer, dass eigentlech déi, och effektiv déi, déi, déi Diskussiounskultur am Virfeld vu Projeten, déi ass verkümmert zu Lëtzebuerg. Vun der Politik hier sinn d'Reflexer net dohinner gaangen. An ech mierken och, dass oft d'Leit net méi gewinnt sinn eigentlech esou Diskussiounen ze féieren. Ech si markéiert duerch eng Informatiounsversammlung, déi mer haten, wéi de Projet lassgaangen ass, fir den Zentrum vun Diddeleng ëmzegestalten, wou e Concours war a wou Esch, de Schäfferot, keng Optioun geholl huet, wat fir vun deenen, wat e wëllt vun deenen Alternativen eigentlech ëmsetzen, a wou mer dofir och d'Biergerversammlung gemat hunn. Mat der Explikatioun vun de Projeten. An d'Leit waren esou paff, sinn opgestinn, gesot, Majo, da sot eis dach, du hutt Iech dach fir ee Projet decidéiert, sot eis, an da kënne mer dann dozou da Stellung bezéien. Mer hu gesot, Neen, hei sinn déi 3 éischt Präisser, mir wëllen am Fong eng Reaktioun elo vun Iech héieren, fir ze kucken, wéi mer dann déi Décisioun kënnen huelen. Dat einfach fir ze weisen, dass, meng ech, och do och dat muss geschéien, dass, dass do wierklech d'Leit erëm och Loscht kréien, mat ze diskutéieren. Dat ass verkümmert. Mir hunn déi, déi Reflexer vläit net méi. Ech wëll elo kengem do eng, eng, eng Schold ginn, firwat dass dat ass einfach e Constat, deen ech, deen ech wëll maachen, fir dass do och herno sécher ass, dass net nëmme Leit an den Diskussiounsforen dobäi sinn, déi eigentlech do sinn, well se Partikularinteresse vertrieden. Et muss ëmmer méiglech sinn, dass den do den allgemengen Interêt awer nach d'Iwwerhand hëlt par rapport zu der Somm vun de Partikularinteressen, déi optrieden. Eng zweet positiv Erfahrung, déi ech awer och gemaach hunn, hunn ech och gemierkt awer an enger Quartiersversammlung, déi mer gemaach hunn, wou ganz vill, vill, vill Leit komm sinn a wou ech awer och gemierkt hunn, dass doduerjer, dass Explikatioune konnte geliwwert ginn, Virschléi, a do ass mer firwat dat do zum Beispill net geet, dass herno eigentlech dat akzeptéiert ginn ass, well effektiv d'Leit den Abléck net hunn, wéi d'Décisiounen oft zustand, zustane kommen. An duerfir mengen ech, ass also, et ass do méi wäert, méi op deem dote Plang, Plang ze maachen, mee et sinn Efforte vun alle Säiten ze maachen, fir dass dee Prozess wierklech och positiv Ergebnisser bréngt. De Gilles Roth. Zu der Dauer vun engem Elaboratioun vun engem PAG. Ech mengen, dat muss een an de Kontext vun deem vun deem legale Kader setzen. Mir hunn 2004 hu mir jo en neit Gesetz kritt, wou, mengen ech, ganz, wou, mengen ech, ganz wéineg Leit mat där neier Prozedur och d'Elaboratioun vun där Étude préparatoire konfrontéiert waren, och mol e Wee huet misste gesicht ginn, wéi dat géing gemaach ginn. Ech mengen, et ass net fir näischt, datt de Mamer PAG laang louch, déi aner PAGen aus den aner Gemenge louche méi laang. Ech wëll awer drop hiweisen, datt an deem Kontext vun dem Gesetz vun 2004, wat dann 2011 nach eng Kéier ëmgeännert gouf, An der Inzidenz och vun dem neie Landesplanungsgesetz, wat mer gestëmmt hunn, nach iert d'Regierung an d'Chamber sech fréizäiteg Neiwahle ginn hunn, do ass deen Aspect vun dem Développement vun enger Uertschaft, vun enger Gemeng, alles dat, wat mat do drëm, dat heescht déi méi. So, wou Dir elo sot, Här Faber, déi politesch Orientéierung, déi ech als Bierger wëll geltend maachen, deem gëtt do schonn Rechnung gedroen. Do steet dran, Développement harmonieux vun enger, vun enger Uertschaft. De Problem ass deen, dass bei engem PAG, dass dat herno op e legaalt Rechtsinstrument, nämlech e Règlement communal de facto, ausleeft an dass duerfir mussen déi Rechter oder déi Awänn, déi e Bierger geltend maachen, dass déi eeben no enger Prozedur, wéi och ëmmer se ass, oflafen. Ech kann Iech novollzéien, dass dat dem Bierger als abstrakt schwéier novollzéibar ass, mee ech gesinn awer och, ganz éierlech gesot, keen anere Wee, wéi een déi kënnt geltend maachen. An ech muss awer soen, dass, ech schléissen domadder of, déi Prozedur, wéi se ass, mat de, mat enger Presentatiouns oder Informatiounsversammlung, plus déi Rekursméiglechkeeten, wou de Bierger huet, an déi eenzel Awänn, déi e ka bei dem Schäfferot maachen, dass awer do en Dialog stattfënnt. An et ass och net esou, dass zum Beispill. Awer zum Schluss gëtt gestridden. Bon, mee bon, ech mengen, de Punkt ass kloer, dass do eng Differenz tëscht. Jo. Ech wëll just soen, den Här Schaaf, deen ass esou, wéi den Här Juncker ëmmer seet, vun Ärer Bluttgrupp, den Här Schaaf huet gesot, ech hunn 200.000 Euro an eng schlecht Planung vu menger Moartplaz investéiert an ewechgehäit, well ech net mat de Leit geschwat hunn. An den Här Schaaf huet elo dee Mënsch vun der Biergerbedeelegung, dee mir op Lëtzebuerg invitéiert haten, den Här Selle, geholl, fir hien ze berode bei engem Prozess zur Moartplazgestaltung ausserhalb vun de juristeschen Obligatiounen, well e seet, da geet et méi séier an dann investéieren ech mäi Geld méi sënnvoll. Dat ass richteg, mee eng Maartplaz oder d'Gestaltung vun enger Maartplaz, déi géing ech net gläichsëtze mat der, mat enger Aménagierung vun enger ganzer Gemeng. Dat heescht, wann esou eppes elo bei Iech geschitt, dann maacht Der et? Also, et ass méi einfach, de Leit 3 alternativ Projete virzestellen, wéi. 13 Joer am Gaang, seet de Jemp. Ok. Sam Tanson, hues du? Et huet warscheinlech net vill Wäert ze reagéieren, well et sinn einfach zwou Kulturen, déi hei openee stoussen. Et ass net, et ass net, well een, well et Gesetzer ginn, déi ee muss, also Prozedure ginn, déi ee muss respektéieren, datt een net kann am Virfeld mat de Leit schwätzen. An, bon, ech mengen, wann d'Stad Lëtzebuerg et fäerdeg bréngt, elo en Diskussionsprozess ze féieren iwwert de ganze PAG vun der Stad, wat jo net just eng Maartplaz ass, da géif vläicht och Är Gemeng, hätt dat och vläicht kéinte maachen. An ech mengen, et ginn och Beispiller am Ausland, déi weisen, datt esou Saache fonctionnéieren. Mee ech, wéi gesot, ech mengen, datt mer hei nimools zu engem Accord wäerte kommen. Dat ass jo och en Zil vun esou engem Owend, datt Differenzen erauskommen. Ech kucken nach eng Kéier an de Raum, ob nach eng, zwou Froe sinn. Jo, eng Fro do. An dann den Här Grasch. Fir déi Biergerbedeelegung, do gëtt et zwee Outiller, déi scho méi laang disponibel sinn, de Politikercheck.lu, dee well bei de virleschte Wahlen do war, deen och elo erëm reaktivéiert ginn ass, ass eng Méiglechkeet, wou d'Bierger kënnen e bëssen Afloss hunn, hir Froe stellen direkt un d'Politiker. Eng aner Outil, deen dëst Jar eréischt gemeet ginn ass, viru puer Méint, den 2030.lu. Dat sinn Initiativen, déi am Fong flott sinn, datt d'Bierger ouni vill Opwand kënnen hir Meenung soen, Iddie eraginn an och iwwer Iddien, déi eragi goufen, déi gutt oder schlecht fannen, bewäerten, kommentéieren, ob déi Initiativen net sollte méi ënnerstëtzt gi vun de Parteien, vu Associatioune wéi dem Mouveco oder eventuell souguer vun der Regierung. War éischter Statement, oder? U ween? Sot een, wann ech, jo. U ween, u wee riicht Är Fro, wann ech gelift? Well u si, un si 9, da si mer parti pour la gloire. Da si se. Hei, de Sven Clement. Jo, natierlech kann ee sou Initiativen ënnerstëtzen. Wat awer ganz, ganz wichteg ass a mengen Aen, ass, datt een och ëmmer weess, ween derhannert stécht a wéi et geréiert gëtt. Ech kennen elo glécklecherweis d'Kollege vu Politikercheck perséinlech. Trotzdem wär et och bei deene besser, wa se heiansdo mol e bëssen Transparenz géife bréngen, vu weem dann déi Plattform konkret bedriwwe gëtt, wéi se sech finanzéieren a wou dat Geld hifléisst. Bei 2030 LU muss ech elo näischt soen. Ech mengen, do denkt jiddweree genau dat nämmlecht. Ok. Den Här Calmes. Jo, ech wollt am Fong och just ee Statement ginn, und zwar ee ganz kuerzen. Wat d'Biergerbedeelegung ubedeelt, do Bedeelegung u, do géif ech da roden, an d'Nopeschgemeng vu Mamer kucken ze goen, an d'Gemeng Garnech. Déi hunn nämlech an der Phase préparatoire wierklech an all Duerf am ënner Kaffeehausprinzip d'Leit zesummegeruff. An déi hunn do diskutéiert. Ech wëll awer och soen, dass Biergerbedeelegung net eppes ass, wou een d'Leit enke zesummerifft an da soen se einfach hir Meenung. Dat funktionéiert nämlech iwwerhaapt net. Et muss een d'Leit zesummebréngen, et muss een och ee Professionellen dobei hunn, dee mat Kommunikatioun eens gëtt. An et soll ee mol d'Lokalpolitiker e bëssen am Hannergrond loossen. An da soll een de Leit d'Méiglechkeet ginn, do zesummen, d'Avantagen, d'Nodeeler vun hirer Uertschaft erauszekristalliséieren, duerno ze kucken, wat fir eng Uertschaft dass se wëllen, an da gi se och, souwäit ech dat matkritt hunn, op jidde Fall aus där Gemeng, gi se meeschtens ganz gutt mateneen eens, an och déi Partikularinteresse, déi jiddwereen huet, déi jo och wichteg sinn a richtig sinn, an déi soll jo och jiddweree vertrieden, déi ginn och do meeschtens awer atténuéiert an et kënnt meeschtens dann och eppes ganz Guddes dobei eraus. A kloer ass och, dass Op Basis vun deem, wat do zesumme kënnt, dass do Professioneller mussen dann e PAG erstellen, dat kënne Bierger menger Meenung no net, awer et erliichtert awer deenen, et gëtt deenen eng wonnerbar Virlag. Esou kënn et funktionéieren an net einfach blann dran mat Biergerbedeelegung an dann zwou, dräi Reuniounen, da war et dat. Tiptop. Ech mengen, da géinge mer ofschléissen. Ech fannen et ganz flott, dass mer esou eng flott Diskussioun op engem Freidenowend haten, wou et schonn esou vill Table ronde gëtt. Ech hu se ganz interessant a flott fonnt an ech wëll de Vertrieder hei uewen um Dësch e ganz waarme Merci soen an Iech och an e ganz schéine Weekend.